Seihā sāsa. Ithumli leikashiya Varivara, nawui lukhamashanwui alungli makhaleili leingasakda khalei Kasā Akhava, nali ningshida, aja zimiksho ithum nali masotmida lei. Ngathorwui eina haophokta, Khrista nali thuikahai atam zingkum hiyākha, ithum saikorali Proho nana chipangkhamiwui alungli somikahai, Prohona sāmikahai, Proholi leikashiwui sharuk khuirumda, nali otram ngathārākahai saikora shānkhuida, aja zimiksho zanglāk kahaiya ETMB wui Imphal Base Fellowship hina rummilaga, saikora rākazipda nali masotmida lei, Varivara, Proho nana khalumshan leishida khuimilu, khangazan khavāt kachungkha leira. Nana hakmahālāk eina sāmikahaina. Ithumna Proho nawui ningyāng khaung shānkakhui khikha maleimana. Saikora nana chipuimida, chipenmida, ithum okthuivāki kaji mirin pongchongrida, Varivara nawui lukhamashan leikashi shānkhui theilāk eina okthuiki, Proho nana ngachonmilu. ETMB Imphal Base Proho nana somkakhamina, aruila mangāshong zatvākida khalei ot mangā saikora hi, Varivara nawui leikashi, nawui lukhamashanwui alungli ithum ot sāvākhavai, nawui lukhamashan leikashi rāngachonmilu. Arui ithum nali masot khami, nawui chānpao khamathā, ithum khararchan pheirumkida saikora hi, Kasā Akhava Varivara, nawui Manglā Kathara ithumli rāchipuimida, kazip hi mapung kaphā sokhamiya kazip sāngasakmilu da, rithuida Proho Jishu Khrista lumashan khamiya Varivara nawui mingli horsangda seihā kasāna, khalumshan leishida kakhuimilu. Amen. Aruila ithum second session wui leikashi pānglan atam hi khuingarum khavai sāsa. Chieina leikashi pānglan hi athang khare session li makharā kazang haoda chibing chili rimeikapta mingaida lei. Pānglan hi ngarānmi khavai ajawui ithum ETNB Imphal Base wui Chairman Kuira Joseph Keishing, kala ithumwui Chaplain Kuira PS Watson, anina ngarānmiranu. Chieina khare sāda makharā zangsākha shimkhurbingna la kakhuimilāklu kaji hi hāngngai. Khare sāda late Kuira Benjamin Kasar, Secretary ETNB Imphal Base. Ojā Benjamin Kasarwui shimkhurna makhuimirangakha pānglan chikha kakhuimilu. Kakhaneali Kuira Ngathingkhui Konghar, Joint Secretary, ETNB. Kakhaneali Kuira Ngathingkhui Konghar, Joint Secretary, ETNB Imphal Base. Kakathuma sāda late Kuira SP Jonah, Treasurer, ETNB Imphal Base. Aruibing hina ithumwui ETNB haophok khareibingwui china, thanmirā kahai athumbingna. Khamatiyali Finance kala Project Committee wui Kuira Sharp Duidang, Convener. Kuira Sharp Duidang, Convener. Kaphangā sāda Kuira Simeon Jajo, Committee. Pānglan khuilaga hunnakha ngaraimilu, ithum photo session khuingarum khavai sāsa. Katharukali Kuira Salem Jamang, Committee. Hunnakha ngaraimilu ani. Kuira SP Jonah, Kuira Sharp Duidang, Kuira Simeon Jajo, Kuira Salem Jamang. Shimkhur mashā mazanglala shimkhur rāda leiakha kha kakhuimilāklu. Arui hiwuili ponna ngarumda ithumwui patrons bing. Patrons bingli Kuira Longreipam Kingdang, Longreipam Kingdang, Kuira Samuel Duidang, nani khanina shimkhur zangda leiakha kha kakhuimilu. Kuira Longreipam, Kuira Samuel Duidang. Ningshilāk haira. Aruila ithum chaplain kala chairman na hithāda pānglan sāmipharanu. Arui Doctor Robinson Ningshen, retired professor, RIMS. Doctor Robinson Ningshen, ajawui exhortation sāmiki kaji. Chieina Khuira Worngam Ningshen, IPS, DIG, Manipur Police. Ojā Worngamnala rāda leiakha kāmilu. Ningshilāk haira. Ara kakathuma group sāda ithum present executive leida khalei, ETNB Imphal base wui present executive bingli leikashi pāngran sāngaiya. Hiwui pāngran hi ajawui 29th anniversary wui convener, Khuira Justin Jamang, kala ali assistant sāmiki kaji secretary, Yarsho Soreipam, nani khanina pāngran sāmiranu. Chieina aruila hokāluishitra, Khuira Joseph Keishing chairman, Khuira Penmipem Keishing vice chairman, Khuira Nganaomi Kasar secretary, Khuira Surrender Zingkhai accountant, kaphangāli Khuira Ningprang Ningshen treasurer. Nashi phangānala leikashi pāngran hi kakhuimilu. Chieina present arui chaplain sāmida khalei, Khuira Watson Phungshok, ojānala kāmiranu. Chieina ishiwui former chaplain Khuira Yarchui K Keishing. Ojā Yarchuinala kākhuimilu. Aruirui hi TBC Kairangwui pastor sāda khaleina Ojā Yarchui hi. Aruirui stage li nganingda khalei hi present ETNB Imphal base wui executive member, kala former chairman, chaplain, kala aruirui present chaplain ashibingna. Ningshilāk haira, ara khanaowa sāda leikashi pāngran khani mikhavai leida lei hi ishiwui chairman, Khuira Joseph Keishingna ngaranmira, chieina arui aja anniversary committee wui convener, Khuira Justin Jamang, souvenir eina history committee wui convener, Khuira Dennis Keishing, ani khanili chairman na leikashi pāngran chi ngaranmihaoranu. Leikashi pāngran hi, hina khangachang sāsāra, arama alungli ithum latluida mikhavai sāluike. Saikorali ningshihaira. Aja 29th anniversary celebration wui souvenir release kasā atam khuikāra, ishiwui release sāmiki kaji hi khayāshikpaiya Khuiru Phungai Hungyo, former chairman, ETNBA Imphal Base na souvenir release sāmira, kala chi marāranglakha, ishi Souvenir and History Committee wui convener, Khuiru Dennis Keishingli atam mida lei, kala hina phonda hāngkhangaiva shimkhur avavana souvenir avava hi khuimilu kaji hi hāngngaida lei. Souvenir kala History wui committee wui shong eina kashi tui hāngngaiye. History akha kakapi, kala souvenir kakapi kaji hi kachāng khani ithumli miye, ishi committee mi matine. Hi shirotlāk eina kakapine. Kala hili khavātla leire, mungkashung, mavākashungla leire. Kha ithumna, ithumwui ningrin, ajawui ithumna kapikasho khiwui ningrin hiva, ithum thuikahai zingkum 29wui thuikahaiwui zingkum hili, ithum mikumo hi malaizārlāke. Malaizārlāke, phaningung khavaiwui vang, aruila ringda khaleibing hili khararchan sālala malaikahai kachungkhala zangpapame. Kala ithumwui miyurbingwui kapikahai makhalei kaji hila kachungkha leihaokida, ithumnava record li base kasā, evidence base, kala ithumna interview kakhui atamli malaikahai, as chithā marāwe, chithā marāwe kajiwui shong einala kachungkha sāhaokida, kapikashi kaji hila kachungkha ithum challenges samphangpapame. Chithā sālala, maleiphutki kajiliva, ithum hina teomeikha sālala haophoklaga, hi leimihailaga rārāda khalei naongarābing, kala khanuithotbingnala mathālāk eina pālaga improve sākapai chila maron maronda sāranu kaji hi ithumwui ningrinlāke. Eina aja matailāk eina ithumna hi kakapi atam chitharanli ithumwui thuikahaiwui records hi ithumna yange. Kala records bing khayang, kala chi yanglaga ithumna khararnaobing, kharewui khararnaobing hili ithumna khararchan sālaga interview kakhui atam hi shurot haokida katongalila masamphangrarmane. Chiwui vang eina ithumwuili maungkashung mavākashungla leisāre. Kha ina aming eina panhaoke, ithumwui khararnao, ithumwuilila haokaphokli kazanga Ojā Benjamin Kasar, mawon sāthuikahaiya, ana kapimikahai, haokaphokwui teomeikha kapikahai awui chili base sālaga kakapine. Kala ithumwui ETNBA Imphal Base wui assembly nala mayāmida approve sākahai history arui ithumwui khayāshikpaiya Ojā Awo Pungaina ana khalāmiki kajine. Ithumna kakapi atam chitharanli ithumwui greetings bing kateo teomeikha zangda leiye, kala ithumwui haokaphokwui thotchan, kala ithumwui ETNBA Imphal Base wui ningrin, kala ithumna kathāda ithumwui Imphalli central li leida khalei ETNBA base, Imphal ETNBA central li ithumna kathāda ngashiklaga otsak rākhala, kala ngashiklaga kayākha nganaida otsak rākhala kajiwui teomeikha hi zangserda lei, kala activities report thādala zangda leiye. Hi ithum saikorana hi kapaina, ithum saikorawui vang khamahaila ngasāranu, kala rārāda khaleibing hina mathāmeida kakapila ngasāranu kaji hi ithumwui ningkachāngne. Ithumwui committee li ina convener sāmida lei, Dennis Keishing, Phaoreingam Khodang, kala Sorinwon Singlei, Soreipam Jamang, khanuithotbing mang iwui team bing hi kachāng khaniwui alung hili ithum pung 12 eina tangdala kapi nguyur pamlaga manālaga kasā atam kachungkhala leiye. Kala ajawui print kasā atam hitharanli matailāk eina ithumwuili design kala arrange sākhami saikora hi Masa Service, asāman nathumna kapāli samphangre. Masa Service hi Porompatli leida khaleine, ishi East wui, ithumwui rida mawon sāthuikahaiya Elimas Phinaowui naomayara, Songarin Phinao, Songarin Phinaona, ana design sāmilaga, saklāk eina atam sālaga, khuilaga, ana sākhamine, ithum saikorana masot alila mida leiye, kala ithumwui hi Guwahatili print kasāne, ithumna kashap eina tangda ithumwui patrons, kala donors bing, well wishers bing, kala even singshai eina tangdana ithumna, ithum hili capture sākhavai kasāne, ithumna aruiwui souvenir hili zangkhavai sāye. Ayāwui eina tangda mi kharābingva ithum masangrarthura. Ayā, arui ngayā, arui ngathor pung 7li, 7:30li ungkazangne. Kala chili teomeikha ithumna kashap eina tangda, aya achon thang eina tangda, khami eina tangdala ithumna sticker eina naplaga, yaron ngalābingna hotnalaga sāra kahaina. Mung kashung, mavā kashung leisālala nathumna pheomira kaji hi ithumwui kachihānna. Ithumli articles khani zangda leiya, Ojā Yurchuina ithumwui theme hili meikakhaiwui, Yurchui ithumwui aruirui pastor sāda khalei, kala ithumwui vangva former chaplain na, rimeikapta kasā ana kapimida leiya, ana ithumwui theme wui maramli ana kapimida lei, kala ithumwui kakhanili seihā kasāwui maramli John Koilumla Valley Rose Hungyonala ana mathālāk eina kapimihaida lei, ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāsa. Ara ina ithumwui souvenir kala history wui khalāmili apam hili kākhavai kala ithumwui souvenir chi khuikāmilu, hili kāngsa. Ana rimeikapta makhalāmiranglakha ithumwui presentation akha, ithumwui khayāshi kapaiya ojāli ithumna mingaida leiya. Hili khonda mihaoga. Atam chi ina mirara sāra. Naka. Oh, hili yanglu naka. Hi mifake. Oh, hili pamda hili ninglu. Ninglu. Athang lei mi ai. Athang khai mi ai ko. Athang khaiwui chi ngateiya, hina khangateina. Chiwak yanglu chi. Nana matuingai. Ila, iwui lemli hai. Iwui lemli hailu. Hi khalā yaosei. Khalā rei. Minute kathum mang jang. I atam kashikha khuira da phaningsai. Kha program hi yanglaga i atam makhuimara. Souvenir khalā khamiwui program hi minute kathumwui alungli kupsang khavai sāka. Ithumwui leikashiya kala kathāna kaikhava Prohona thānda shimli unghaira. Okathuiwui mirinwui kachot kachāng nothailaga, kala aja ithumwui ringphā khamataiya ETNB Imphal Base wui phanit hili manangla kazingram kāhaira. Varivarāwui yāphā pamda lei. Kala Prohona ithumli hāngrāhaira, atam akhali ina latrālaga ithum saikora thuikahai ithum ngasotnaobingna rilaga, chithili ithum leida khaleibingna shurlaga kazing kāhaora da Proho Jishuna ngashitmi kahai leiya. Chithāda sāda ithumwui kathānabingli Proho Varewui manglāna kasomida, thuikahai zingkum 1975 atamli hi khamathā, kaphā, kala khamashung otna da ningsanglāk eina sāngairarao haophokmi kahai ETNB Imphal Base wui yarnao hi zingkum 89 peichaoda Prohona ngayurrāmida, ithumli ngachonrāmida, aja rāshungda kachui rākhamiwui thotchan kala langmeida hiwui thilila ithumna mangasāmlākla ngachangkalāk eina khaleilei khuishok ngaroklaga, kala chimang maningla ina khuishok kashap chiwui tungli lasangmilaga, lāngda meikashap, mirin, manglārinwui kazat, kaphā mang maningla phākhamei, khamathā mang maningla mathākhamei, khamashung mang maningla mashungkhamei, leikashi mang maningla leishi theikhamei, manglārinwui alungli mangā khavā mang maningla mangā vākhamei shongza chi zatlu da chizikhami. Souvenir hi thot thot kachida phaningching khavai. Aja zimiksho atam hitharanli rākazipda khaleiya ruchumnao saikorawui mangāli khikha makhaninga, khangazanna, Prohowui raola mahokapheo Pungai Ungyo ina Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, kala Manglā Kathara Varivarawui mingli khalā khamina. Then katā taolu. Glory be to God in the highest, as it was in the beginning, and is also now, and shall ever be, world without end. In Jesus' precious name. Amen. Release sākahai copy, first copy hi ithumwui khalā mili ina chishinhaoge. Ili mikhala. Ili singke, ili singke. Iwui meaning mini. Iwuina hi. Ningshihaire, thank you very much. Ojā Khararli ningshilāk haira. Mathālāk eina ithumwui makada chiko kakashungwui souvenir release sāmikahai chiwui vang. Ithum masotlaa kala kashi tui manganāranglaga yolabingli akha poluige. Ithumwui yola hi kaikhana ithum Tangkhulli shim kapanna lei, kaikhana Meiteili, Mayangli, kala tribe khangateili kapanna leihaoda, athang ishina mi khanili kashi tui matui khavai atam mira kaji chi hithāda hānghaida leiya. Ithum Tangkhul alungli kapanbingwui eina akha, ayarli, ithumwui tribe makhaningli shokkahai yolabingwui eina akha da hithāda atam mingaida leiya. Nathumna chi saklāk eina kakhuimilāklu kaji pongai. Masotlaa hi Bungpa Khunou Baptist Fellowship wui eina, Imphalli leida khalei Bungpa Khunou Fellowship wui eina nganā ngarumra. Hi kupchamhailaga kashi tui exhortation hi Doctor Robinson Ningshen, retired professor, RIMS, ojāna rākhuimiranu. Ara atam hi Bungpa Khunou Fellowship Imphalli mida lei. Yāmeilu. Yāmeisei. ATNBA Tangkhul, ATNBA Imphal Base wui hikathā program li, hikathā milila program li hunnakha sharuk khuimilu da sangkhami vang ningshilāka. Kachangkhatta i atam masamphangmana da hāngkahaina chonthangkha, ATNBA Imphal Base wui pastor na shinglāk eina iwuili tāthang chi ishāvā kato kashok, iwui shimkhur kashok, ithum avā kato ngathingkhui ningshanli ngasotālaga, ashina thangmeilāk eina seihā tāsāsangmihaoda iwui shim hi. Chiwui eina arui makhalanpaimada shang ji. Chieina athang i office li pamlei munlaga ishipāvana WhatsApp li message akha chihorai. Chili khi hāngla jiakha, not more than 10 minutes. Nawui exhortation chi minute 10li malānglu. Miva minute 10 makāmana. Chieina arui Thanmi, aruiruiwui Thanmi, Lashiyo Peimi Won Shaizanala, ishi program hi khathakda haophoksa. I've already got the hint. Nathumwui kakhalat chila bhap tāsāra, chungdala mamatuilu, sāngdala mamatuilu, sānvai kajina. Now, hi aja hithāda samphang hi, iwui vangva most probably the third or the fourth time. Da khare khareliva mi hiyākha machungsāmana, and I'm really surprised. Khiwuivangla jiakha khareliva Adim jatiwui khikhala nao chili mi shākha shikha makāmara kha ajava ina khayangakha mi chunglāka. Ringphai. Now, 29 years kakashungwui ringkaphā hi, ringkaphā eina vaihaosika. But what have we achieved over the last 29 years? Ithum zingkum 29 Imphal Base wui ATNBA wui branch khaleiwui 29 years hiwui alungli, khi ithumna khangachei khi khuirāhaira khala chili langmeida, ATNBA as a whole li ishi Imphal Base na khi sāmishaphaira khala kaji question chi, ashama arui machuk machukphusai, arui azat khi hanhāngda leikhala kajipa chuk machukphusai cho. Kha arui ashama shimli unglaga ithumna khi sāmihaira khala kaji chi, chi ungchuk machuksai. Khiwuivangla jiakha ithum hi under organization akhawui azingli khaleina, shim akhawui azingli khalei kathānna, ithum hi pakra apvada. Now, shim akha kasā atam tharanli foundation hi mamakangakha shim chi mamararmara. Chieina ithumna, as a part of the TNBC or an organization, ATNBA Imphal branch hila pakra akhana da khuiphalungra. Khuiki kajina. Iva khi matuiura. Adang politician jiakha Victor Keishing na matuitaira politics wui matangli. Chieina administration wui jiakha Zuringla na matuihaira. Chieina theology wui matangli jiakha katonga mangāli athumna puida pamda lei. Iwui jiakha iwui khi matuikahai lam maleila. Mai, doctor lala iwuiliva, awuili kazāt mayanglu. Awuili kazāt ayangakha kakazā maphāla marmei, marsangmeihaowa da hāngda leihaola. Chieina i ot maleila aruiya, kha i pension mazatranga, pension da zathaira, kha aruila I'm still in active service. Kha iwuili rālu kaji maningkho ina I'm still in active service kaji chi. Chieina iwui ningli ina sākazā khalei kajiya, ithumwui marak hili, ithumli hiwui organization hi leikhavai vangda ngazanlāk eina haophok khami mi arui akhala azang theithura. Theida khalei hi khararnao akha khanimang. Theida khalei hi Awo Pungai theiya, chieina Ami Themson theida lei, chieina i khangateiva actively hili hiwui khikhala ATNBA li base li mazangthukida i matheimana kha aja aming kashāna, o hibing hi athumna active part khuilaga Imphal base hi lingkakālamo kaji hi katheina. Now, athang ina kahāng thāla, ithum hi, ithum leileilakha, ishi ATNBA hi kayākha ngazanda leikhala kaji hi ithum theiphungra. ATNBA hi ngazanmeithui kaji unit akha da. Chieina ETNBA hi malingngasak kajiakha Imphal base wui eina haophokki ji. Because we are the only people who are earning money. Chieina ishiwui organization hi malingngasak jiakha we need money, ithum pheisā darkar sāda. Chieina athangwui yorlabing chi nathumli pamfulu, pamfulu kaji chi bhap tāmilu. We expect a lot from yorlas. Yorlabingna khuiungkhami chi ithum chi ngaraida lei. Chimang maningmana, at the same time, each and every member, nawui iwui responsibility, Proho Jishuwui otram ngathara jiakha, na ina pamda khalei luiram hili, nawui responsibility, iwui responsibility chi khikhala kaji chi bhap tāsa kajina. Chieina pheisā rākhangashai atam tharanli, thurshi eina mayangmilu. Nawui aha thumrāda khani chi tri trailaga, welcome sālaga, nawuili khaleiwui sharuk chi, chi Varivarana khamida. Varivarana mamisāsi kaja nawuili khaleinao chila maleimara. Chieina mashivāmahailu, mishokhaolu, mikashokwui kakhalat lei kho. Nawui hivak apāng, wui yarvak eina mishoklu, uivak ungzang rāsāra. This is a personal experience. Iva personal experience wui eina hāngda khaleina. Nathumna shitsangngai shitsanglu, mashitsangngai mashitsanglu. Kha iya theologian maningmana, Bible li kapikahai chi, okathuili, nawui akhala maleimana. Iwui sir kho, iwui sirna da hāngngaida leida Varivarana. Tathākha, nawuili khalei chi Varivarali milu kajili khi kasak leikhala? Katonga milu kaji maningmana ya. Varivarali katonga mihailaga na i chara khumsa kaji pa chang chiva chi ila mamayāngaimara. Yang, kha chieina ithum Imphal base hi malingngasakhavai sāsa. Chili langmeida i khangatei hāngsangkhavai kachungkha leiakha minute 10li malānglu jo. Chi lānghaiakha ashama va hili phāzāhaora, akhama ngathor shongva, ipreiva han mashāphāluimara. Chieina ithum hi ning haksa, ning mateosa. Ning kahakli lāngda maleimana. Ishi ETNBA hi teolāk kaji mamatuilāksa. Na i pamda leili. Na i pamlakha eina tangda ETNBA Imphal base hi leilakha ETNBA mother unit pa hi malingngasaksa. Chithākha TNBC reisangmi khara. Aja lanli yangvākha, khangatei organization bing pheisā thiksingda leira. Ithumva compare masārarla. Ta chi kajiwui eina kharākhala, ithum unit na ngazanhao. Na iwui khangazan de. Na i mai yālāk eina mi marakli mazangkharar chi khiwuivang khala jiakha, na khalatta i khalattawui khangazan eina kashokna da. Na ina mangazan sāsi kajiya, nawui unit iwui unit la mangazanmara. Mangazanlākmara. Ta chieina ithum hi ning haksa. Kakhane pali, ithum hi Christian kasā hi aming eina masāthuihaisa. Christian sāmamān phungra, Christian sāra, nawui dharma, iwui dharmana. Na ina Proho Jishu hina nawui iwui vang thikhamina da, na i shitsangda Christian khangasā de. Not the hereditary religion. Ishāvāna, ishāvana Baptist mission sāhaowa da i Baptist mission kasā maningmana de. Nana ina sāda khalei hi, Baptist mission kasā hi, khi principle eina kasā khala kaji chi theithangmi kasāna da. Chithāhaiakha, ithum aja hi Jishu Khristali shitsangda khalei. Jishu Khristali shitsangakha, na iwui responsibility chi khikhala? We have to be spiritually sound. Ithum mi chang manglārin hi marar phungra, mathā phungra. Manglārin mathākhavai vang khi darkar sā? You have to be physically fit. Phasāla mathā phungra. Phasā khamathā mang maningla, you have to be mentally fit also. Ningla mathā phungra, ningngai mathā phungra. Chang, chilakha kathumali, we have to be socially fit also. Miwui marakli kazang atam tharanli, mili ngahānkathei, chānhān khamathā, ithumli leiphalungra. Chi maningla, nana Sunday kajidava church akā kaji, Church shokhaleoda, hithāda corner akhali vālaga, prenao kaikhava, khaini koktawui eina khuishoklaga, khaini chi akhomorli kasanglaga, machor pit sāda kapshokhailaga, Christian sālaga ungkahai. Yang, kachungkha lei, kachungkha leiya, ta hithāhaoda mi hi i khipālikhala personal sāda attack sā maningmana, kha na iwui Christian kasā hi khamashunga shongfa, kachangkhat manglārin eina sāsa kaji hi i hāngngai. Hi hānglaga iwui hi tanghaoga. Ningshinaira nathum tongli. Aruila ithum mathālāk kahai masotla akha nganā ngarumluishit khavai sāsa. Chieina Adim Jati hosteller wui eina masotla nganā ngarumra. Chi kakup eina ngasoda kashatui exhortation hi Kuira Worngam Lingshen, IPS, DIG, Manipur Police, Sir Worngamwui eina ithum kashatui hi nganā ngarumra. Chieina ara atam hi Adim Jati hostel li mida lei. Chi atam hi hostellers bing rākhuimiranu. Adim Jati hostellers bingli kachungkha ningshire, ashinala mathālāk eina sāmihaire. Arui shoksā kahai ngalānaobing chi, ishi East ngalābing mange, Zingshong ngalābing mange, Adim Jati hosteller sāsāla chida athumna. Ithumli ningshilāk haire, hithāda horchingranu kaji hi hāngngai. Ara ithum yolabingli leikashi pānglan khami atam khuikāra, chieina hiwui hi ishiwui chairman Ojā Joseph Keishingli atam mira, yolabingna kachichāwui apamli nganinglaga thāda gift chi khuimiranu, kha chiwui mangāli ishiwui chairman na tui rāhāngmiranu, chiwui thili yolabingli seihā sāsang khami atamla leida leiya. Hi ishiwui khayāshi kapaiya Reverend Doctor Banner Makan na seihā sāsangmiranu, kala chiwui thichangli ojāna exhortation chila atam khuimiranu kaji hāngngaida lei. Ara ojāli atam mida. Yolabingwui atam marāranglaga, ina, i hi khani shiva khanganing atam masamphangluimara. Chieina ishi ETNBA Imphal base li kathāda zatda lei, ishiwui ot ngarut kathāda lei kaji shonglaga teokha pharonsang-ngai haowa, chila kha hāngsang haowa. Aja athang ishiwui convener, Jubilee wui convener, langmeida shamala ishiwui vote of thanks da rāphara, da ishiwui khayākashiwui tui, lei ningkashiwui tuiva athumna matuiser haira, matuihaira, kala matuipapamra, aruila inava iwui matuingaimeithui kajiva ETNBA zingsho, ithum zingsho luilam eina rāda khalei mibing, amei horan, awo horan, ikato horan, izarva horan, shani horan nathum saikorali khayākashi tuipa chi eina mahāngla iva shimkhur akhana ithum aja nana khavāka sāsālala, iva aja ikato, inao, ira horan da nali sir kajiwui tuiyār hi nali khayākashiwui tuipa chi maningla leikashiwui tui eina hāngra kho kaji hi i rimeithuida chithāda hāngngai kajina. Ishi ETNBA Imphal base hi Jubilee sāhaosa kaji hi kachāng sāngmeithuida mati phangāwui alungli Jubilee Committee kapangsanglaga athumna atam chi November date 2 da kahaowa. Chi atamli i kaphungli leisai, i matheimana. Chithang kha ina hānga, phone eina. Cho, nathumna thāda phāra kaji chi i mayāchaowa, jikahaina. Chieina ishiwui convener Ojā Justin na, Uncle, tarik 2li kakhaira kho kaji pao samphanga. Da ina hili tālaga pheisā tākhangachai chiva kachāng kathum. Hi atam chitharanva ishi hi zero balance na, ithumwui account li. Da thālala ithum seihā sāsa. Imphalli leida khalei ishi East bingli kateokum kateokumla kumpei kazipwui khayākha kawui chi thāda misho khangai, khokkha sākhangai, leikashi katom khangai kajipa hiva teomeikha da lei ithum thāda kha phaptā kajina. Chieina ithumna chi mahāngvāranglakha ina akha, aya chonthang changlaga hina hithāda ishi ETNBA wui leishi khangarok, lumashan khangarok chi ina theikakhui akha khalei chila kha hāngngai haowa. Aya chonthang chang mati phangā hapta akhawui mamangli Zingsho Longphang pāshina meeting akha ngahotta wo. Ashi Longphangwui chairman hina meeting Ojā Worngamuili akha ngahotta. Zingsho Longphangwui phungvabing, lamkate Imphal base li leida khalei Zingshonaobing, khararnaobing, thāda lairik kha tamkahaibingli kaho chi zatna. Awui shimli phakzāla phazā ngasak, tachanla ngasak papam. Ila shanga, ishi chairman na, a chaplain na. Amei i program zangda leisa, Ini sangsei jida i sangmiruisangai. Ana, iniva rida sanghao. Chieina ara upstairs li kapamlaga, i ngashanna wo. Ngashanda jiva, sipai gari langmeida car khamathāthā, gari khamathāthā, man kasasak tonglaga tarākha rākazang chi theidala. Chipa chi hailaga aphang akha eina, ina nganuilakha hi phaningching chi akha lei chi, iwui khangachee. Iramli sipai uniform eina nongmei singlaga rāhaikha, ramli rāshokhaiakha, shimli yong unglaga, khamong taklaga ungthum kaji. Kha aya zimiksho chiva, yangta kajiva, ishi East naobingli sipai dress sālaga, khutlai singlaga athumwui bodyguard sāda rārāsai wo. Kayākha ringkaphā khala chang, inaongarā, ishā, ikatongarāna wo chi. Da ina ngachee kasā chi, iwui bodyguard sāhaowa. Ringphānāya. Ringphā kachangkhat te. Ukhrul District li, zingsho, ithumwui zingsho ramwui eina akhava kathān sāda lei, kachungkha zanglākda lei wo. Da athumbing chi, civil sālala, athum hi bodyguard zangserlaga rārāsā kaji. Rālaga Ojā Worngamshiwuili, puithu eina rāpamda khalei chi, kateowa mi akhala mazang chi. Kha hi kajiwui mi khala, khangashan chitharan, yo, zingshonawui eina, iwui shimkhur, iwui chinaongarā theimang sāsai wo. Chieina aja zimiksho hi, iva nathumli khayāshi khangaiya kaji hi, i mahāngngai kaji. Yo, leishina kachang kho, ikato, ishāmei nathumna hiyākha kahak sāda khalei, ringphāna kachang kho kaji shong eina, aming eina hongailāk kaji. Ya, chithāda hāngngai kho, ringphā kachangkhat te. Arui hili Doctor Robin na hānghaira. Ithum kachungkha tamkhuilāka, achonthang ithumwui pheisā khangashai chi. Kachāng khani kathumwui alungmang hili kathā khalei, yo, zero balance eina leikasā chi, akhawuili vāzang. Ithum rārāda lei kho, nathumli yangkharing khavai rārāda lei kho kajila hānglāk kajina. Kha mayangkharing sāmana wo. Athumwui eina, aja ishiwui Jubilee teomeikha dala, rāserlaga zamai thengngaroklaga seihā sāngarum, masot mirumda khalei hi, ningkalāk kahai pheisā kasinga, thangkhameiya ETNBA kachungkha hili kazipsai wo. Ithum hi ringphākhangai ringphāva chi. Haokaphokliva ishi committee bing hi, azakla mayangkāngarokla, pheisā hi khipāna phākhuira, kathāra kajila, ningla sifuri mani ning teolāk eina rai. Zatvā mamān, zatvā mamān kajina. Yo, ETNBA wui alungli leida khalei theithangkhameibing, yo, pheisā kasingabing, athumna mataimeikhada Vareshi mirinli athumna theisāya, kachungkha tamkhuiya, ringphānāya. Ara, mataimeida, ithum, nathumwui theithangkhamei chi, nathumwui kashāng chi, ringkaphā chi, Varivarana somida, ithum hakkhamei project la singsa, kum kachida pheisāla mangashaila, project singlaga, ithum hakkhamei, ithum kazipla sākhui, milila ngachon khi sālaga, o ithum ringkhavai sāsa kaji hila hāngngai. Iwui atam kha sāngkahai kha kathākhala thālala hāngngai hui wo. Kha, ishiwui activities hili sāda khalei hila teomeikha hāngkahai, arui arui ishina sāda khalei hi. Hithāda leida lei. O ishiwui ot ngarut kaji hi chang. Ithum achakum ishiwui General Assembly li hithāda ngazek haida lei wo. Kha, hithāda hāng china. Ithum hi chili khavāt kateokha information kateokha mapaikhana akha zanghaowa. Kha chi ithum vāshungkhavai sāra. Kathākhala jiakha, kachāng zingkum akhali shimkhur akhana kala miphu china kachāng akhawui tolop hi employee sāsāranu, lei kasāranu, khayākha business kasā katonga hi ngarumsa, katonga hina zingkum akhali kachāng akhawui tithe hi ishi ETNBA Imphal Fellowship li mingaroksa kaji resolution akha leiya. Kha chili ithumna ichichāwui church li knowledge hi mamisāla zangsāhaowa. Chieina ithum arui rārāda khalei hiliva chila pao mikhavai sāra, kachichāwui church li, association li mipaila chila ithum knowledge sākhavai sāra, kaji hila machukda lei. Chieina, hili leida khalei information mavākashungla leisāra kho, kha. Ara chieina ina kachi sā theikhangasak, shākhangasakla sāda. Ithum hili leida khaleibing hi teomeikha da, kachāng akhali nawui ungkazang chi, kachāng akhawui tithe chi, hili mi, ishiwui ETNBA Imphal base li mikāngarokse kajiwui tuitak akha leiya kaji pa hi hāngngai kajina. Khipākha khamlai masāmilu. Chi kathāda mira jiakha, ishi kachāng kachida third Sunday hi Tangkhul Avenue Community Hall li ishi service worship hi leichingda leiya. Chili khuirāmipaira, chili makhuirāmi sālala chiphunpaiya, ishiwui chaplain li, chairman li, da pao samphangngasakpaiya kaji hila hāngngaiya. Ara chi teomeikha da pheisā kharui khui khayākha kasā china ithum hi hithāda zatda lei kho, ajikumwui flood kharā chi. Chili teomeikha da mi maguda chi shot shikhali. Ishi chakshilāk eina upstairs maleila ground floor li pamda khalei shim katonga nguphum kahai chi yanglaga, ishi mi maguda, shimlak maguda chi shot shikhali khangachon teomeikha da milaga seihā vāsārumma. Langmeida hili ishi ETNBA wui mi kalāshida kazat rāngahālaga hospital li rāshisang kahai, ayarwui eina thisanglaga khuikhaung kathā, ithum teomeikha da ithumwui pao samphangakha kashap eina tangda, seihā kasā eina ngasoda, teomeikha da ithum lannao einala ithum relief eina khangachon sāda lei. Kachikathā shimkhurli seihā kasā darkar sāya jiakha, ishi chaplain na committee hokapai atamla, amang vākapaila, ana chithāda zatda lei. Da ishi chaplain lila phaningakha lumashanna. Chowkidar la sā, peon la sā, chaplain la sāda pamda khaleina. Chieina ithum katonga hi akhashida iva pao hi vāshungngasakngaiya, alila chaplain jiakha arui sāda khalei pali mang maningla, ithum hi honorarium sāda kachāng akhali ba thing chishatnao mida leida. Chi chowkidar la sā, peon la sāda pamda khaleina, seihā kasālana thānda zatda khaleina. Chieina nathumna lumashanmiakha, nathumna leishimiakha, tithes pa hi mashoilala mirāserlu, ithum chieina chungmeida, mathāmeida maintain sākhavai sāsa kaji hila hāngchiphunngaia. Ara thāda shitsangmei haoka, ara yorlawui shong vāhaosa. Leishilāk kahai yorlabing, nathumli aja hoda khalei hi ina hāngga. Avavang ithum committee ngasengsenglala, ava, mayarnaobingna hosa machisāmana wa. Ithumwui ngachaili General Jubilee Committee katonga hila shanao zangser papama. Kha ina kasā machuka. Ithumwuili chinaongarā mashit khamanao kaji hiliva shanaona kateokha henmeiya da i theikhui. Chieina Jubilee sāra chieina mayarnao khipākhana yorla hora machimana wa. Kha avangarāna yorlali kathāra mahosi hongaiya. Chinaongarā leikashi kaji hi shanaobingna kha phaningmeiya haohaida da i chithā phaningla. Ana ishiwui, nathumwui, ithumwui committee li zanglaga avangarā sāda khaleibing hi, atuivangarā, achonvangarā, yorlabing kaji hi athumna leishimeikhar kachang kho kaji iva chithāda shānda khaleina. Thāda aja mataithuida nathumli ungsakngaida khalei hi nashāchonngarāna, katuivangarāna sharuk hi chungmeikharda phaninglaga hoda khalei kho kaji hila hāngngai. Yorlabingli ina hithāda akha hāngsangngai. Ithum hi jat khangateilila fukvāla leidalei, dharma makhaninglila, makhangarailila zatdalei. Ina shāchonngarā, shāningarā, iramnaobinglila theikhui kachungkha lei. Nawui amaili chonton thinda khalei chi, chi ayarli kathinna, khi mathāmana thinglu. Nana nagaharli leishihaoda chang. Nawui kuisam akuitung hili ari kahung eina chuklaga i shimpan haira kaji mayangli vālei kasā kathā leisālala chila Chila i machingmara, ili hānglu jiakha, nawui sākharan chi sālu. Kha, sakmeithuida nathumli ina akha hāng chi phunngai kaji pava. Nawui wuklungli, nawui wuklungliva, na hi pharātālaga zingkum 14, 15, shim mapanrang eina tangda, wui stage liva, Vareshi mirinli ringda khaleina wo. Na Vareshi Jishu Khristawui maramli kachungkha theilaga ringkākahai. Kha nawui shimpan rampanli gaharali ningchāngda vāhaisālala, nawui wuklungliva, iya Vareshi kho kajipa hiya mamalai ngasakngaimana kho. Chipa chi mamalailākalu kaji hi hāngngai. Aja ishi MBC Church li, Tangkhul Church li, gahar ngarāli thanunglaga, baptize sālaga, Vareshi sākahaila makazang maningma kho, chikathā sāserlu kaji hi hāngngaiya. Hili ina akhamangpa hānglaga thaoke. Ithumwui khokharum laali ina theisā kaji akha theila. Manglā thanrā thanghon, somida hāngra, ja. Ina manglā khangatei thanrā thanghon somida hāngra ji kho. Thanrā thang chi somida hāngra ji kho. Chiya khi hāngni awor kathem rao jira da hāngwa. Aja thāda mataimeithuida ina focus kasāva, ithumwui yur dharma khangateili leida khaleibingli hithāda hāngngaiya. Ara nana nawui chance hi, nawui hakmeithui kaji katong kacha hi, nawui wuklungli tipsang tit hailaga, na gaharali, naongarāli, Vareshi dharma hili thanrākha, athangwui awor kathem rao kaji chi na samphanglākra kho, katang makhavai mirin leiya kaji hi mamalai ngasakngaimana kaji hi hānglaga i ngachangsang haoke, ningshihaira. Leikashiya yorlabing, nathumna pamda khalei apam chiwui eina kha nganingkāmilu, ishi usher bingna panglan chi pass on sāmira, nathum saikorana kha nganingkāmilu. Kala samphanghaiakhava pammi mamanlu dala hāngngaiya. Aja rāzangkahaiya yorlawui mashing hi 120 na, nathumna kha nganingkāmilāklu. Aja rāzangkahaiya yorlabing, kalikhada nathumna register masārangakha, kha register sāmilu kajila phaningungluishitda leiya. ETNBA Imphal base na leishilāk eina khami gift hi nathumnala leishilāk eina khuimilu. Kala kalikhada kulashida kashoi khikha kakai leisālala chi report sāmilu, kathar exchange sāmira kaji hi hāngngai. Ishi usher bing middle row li masamkaphang kha leida leiya. Samphanghaiakha pammi mamanlu. Nganingda khalei anibing ngarai kasān masāmilu, ishi usherbingnala kashap eina tangda, katotlāk eina khuirāmira da leiya. Ngarai kasān masāmilu, ishiwui hi hamla kha hakhaida, chungdala makhāngrarthuda, thāda akha khani khānglaga kazatwui vang eina teokha huimei kahaina. Kachikathāna masamkaphang leiakha, kha nganingkāmilu. Yorla kachibing kha nganingkāmilu, makhuimarei kachi masāmilu. Leikashi pānglan hi khuimilāklu kachi hi hāngngaiya. Yorlawui shimkhurbing, kalikhada first session li zanghailaga unghai kasā, ungkahai ot leida unghai leisālala, shimkhur mibingna kha khuimilu kachi hi hāngngaiya. Saikora samphangser kahaila. Paikahai thāya. Masamkaphang leikhala report sāmilu, kashoi kakai kathā leisālala report sāmilu, exchange sāmika kachi latluida hāngdalei. Ara ishi yorlabingwui vang seihā sāmikhavai khayāshikpaiya Ojā Doctor Banner Makhan, COO TNBC li atam midalei. Kala yorla saikorana kachichāli pamda khalei apamwui eina kha nganingkāmilu. Ningkāsei. Ishina chungmei kharara chiva. Seihā sāsei. Ithumli nganao khamiya, ithumli okathuili rāpān khangasaka Ishāvā Varivara, aja ETNB Imphal Base wui Jubilee khamayon hili, imaram Luiret East wui eina izar ngarā Luiret wui eina kānshoklaga, phathui vākahai chili holaga athumna kathān thuthup eina ishāvā avāwui ram mi, shāmei shāchonwui shimkhur hili, Imphalli leida khalei Jubilee hili thān thuthup eina kharā samphangda Varivara nali ningshi. Rimeikapta nana East wui Luiretli pharāsang khangasak vang ningshi. Nana athum avavali achichāwui khavangnao shimkhur semkhavai vang, imaramwui, ishi East wui Luiretwui eina kānthuilaga, apam khangateili, kha khangateili phathui vākhangasak, agahara samphang khangasak vangla ningshi Varivara. Ningkashi eina ngasoda nawui pāngli misangda lei. Athum shimpān kahai, ram kateili apān kahai hi Vare ithumwui vangva, East wui mi mangā khavāli vāzanghaira. Kala ithumwui ningkachāng chi athumna phungthuihaira kaji hi shitkasang eina ngasoda, izar ngarāli kachichāwui shimkhur, kha ram chili, kapam chili kahora ngasāngasakmilu. Shimkhur agharabing, anaongarābingli leishi katheiya ngasāngasakmilu. Awo anili leishi katheiya ngasāngasakmilu. Khali ram chili contribute kasā ngasāngasakmilu Vare. Athum kazat kakar kachivali, nawui Manglā Kathara china ngasomida, nawui khamathā chi phungzatchonranu. Vare, ana vākazanga shimkhur chili kahora sāda, Proho nali yangda, nali khokharuma shimkhur, nali leikashiya shimkhur, nali katheiya shimkhur ngasāranu. Shimkhur izar ngarāwui ngachaili, Vareli makathei mi zangsālala, awui khamathā hi eina nali ngareikhaunga, nali phākhui ngasāranu. Chili lāngda athum shimkhurli nana somilu, lanla mimilu, anaongarāla milu, phasā khamathāla milu, ning khamathā milu, Vare kazat kachivali kahora ngasāngasakmilu. Achila nawui pāngli horsangdalei, athumna achichāwui shimli hankhaung tharanli, ithumwui leikashi paowui phungda, Vare nali ngareikhaunga atam ngasāngasakmilu kaji ithum seihā sāli. Nawui pāngli horsangdalei, nawui sokhami pāng chi makhuithuimilāk haialu da, ithumli kankhamiya Jishu ming sāda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira pammilu. Arui ina singda. Khanaowa zingkumliva, nathum fuvākahaibing mangli gift mamipaimara. Ithum East wui mi ngalā mokhuibing, kharā kharābing chila, ishi ramli rāzangbingli miki kajina. Thākha ishila samphangki kajina. Ningshilāk haira. Athang Doctor Robin, na atam shilāda khuira. Ishi matili khamida, ini khani mang haida hi. Thākha ini atam kasāngda khuipai jida. Chiwuivang ini atam sāngmeida khuihaora. Ai, sāngda makhuiga, samkhuipai sāga. Ithum Imphalli tāpam khuihaoda, khareli. Hithāda ishiwui East wui mila hiyākha kashunglaga tāpamra kaji machak sāmada. I firstly, ishāvāna Little Flower School li tātam masakta, i maphaningungra jila, chapshon shonana khuikahai. Tāhailui, zingkum khani tāpamlaga, Nirmala Bus li zingkum akha tātam. Chiwui thili, Tiny Tot li, kateonao eina atam. Chili Don Bosco li atamlaga, hili yokakā mina oi ithumva. Hiwui mina. Chieina, ishi Imphal base li, ETNB Imphal base lina, hithāda reiseng mamān, kala fellowship lei mamānlaga, ithumwui mi officers, kala kathāna tarākha kashok samphangda, kathei samphangda, Vareli ningshi. Ningkashi hi eina ngasoda, i khangatei akha mahāngmarangakha, ina correction akha sāga, khipāna mashimimara da shitsanga. I Hunphun ngalā khui. Chieina, iva iram tui eina, zat zāhaosa kaji iram tuida. Phazāhaosa majimana iram tuiva, zat zāhaosa. Chieina shimli pamlaga, zat zāhaosa kali ishāvāna, aben, nawui chi mamashungda. Zat zāhaosa kaji hi, chili hānglaga, ina kahāngpa hiva, zat thaihaira da hānglaga chi, zat mathaipaimada. Thaihaira da hāngpa, zat mathaipaimada. Hoksā thaihaira da mahāngpaimada. Chong? Khamui thaihaira da mahāngpaimada. Tangkhul tuili chipa chi mamashungmana. Chi hāngda kha iram shongva zat thaihaira da hāngda. Chili ngasolaga same language eina ili akha hānga. I Phungyo Church li matuikida da pamda leilaga, ashi khararnao akhana, Ojā, yāmeilu kaji chi mahānglu. Yāmeilu kaji chi kapāng tui ho. Samkaphang tui maning ho. Chieina samkaphang tangli yāmeilu da mahānglu. Yāmeilu kaji Hunphun pashiva, ta pānghaoki kaji, zathaoki kaji, shongfali ngasozatlaga tāhaoki kaji, yāmeilu ji ji. samkaphang tui maningmana da hāngda chi. Chieina chila ngacheikhuipai, chila ngacheikhuisa. Ishiwui TBCI wui magazine Evaizalo da leidalei. Mathālāk kahai tuina. Samkaphang tuila Hebrew tuili shalom kaji ngarai kaja tui china. Chiwui vang eina Evaizalo kaji chi mathālāk kahai tuina kaji hāngngai. Chieina khipāna chi kasā hi eina ithum meifali vāhaora kaja khalam zangna. Chieina kaja kasing da khikha mangailākmana. Akhana, ithum hili kasatsang khamilu kaji sāhaida, ithum shitkasang hi mahorhaisa. Shitkasang hili shichin singtitlaga zatngasangngai. Khiwuivang khala jilaga ithumwui shitkasang hi, ithumwui faith kajipa hi shaky sālāk haira da. Ngathālāk haira da. Shitkasang hi, shitkasangna da church li vākāda lei. Ithum shitkasang mina da chili. Kha ithum shitkasang hi shaky sālāk haira. Ithumli kachungkhana okathui kachungkhana influence sāhaida. Ithum khangateitei chiwui shitkasangwui zatkhana chili tarākha zathairana. Ithum shitkasangli chilākha challenge sāhaira da. Mina kasā chila sāpaiya, Vareshilala sāpaiya, Vareshilala athum kasā china sāpaiya kaji chili da. Chieina ithum Vareshi shaky masākhavai vang sāsa, kala chili ngasolakha, ithum shaky kasā athishurda, ithumli persecution tarākha rāhaira da. Arui ithum Tangkhulnaobingla, ithumli rekkharek marāranga da phaningda leira. Ithumli rekkharek tarākha rākahaina. Hi zingkum tharā maga kavā tharanli, ithumli rekkharek kida kharābing hi Maharashtra wui eina, Bihar wui eina marāmara kho. Ithumli Vareshibingwui shitkasangli shake sāda khalei hili, namdakida sāda khalei khipāna sāra khala jila, imaramna sāra. Imaramna sāra. Imaramnaobing tarākha shichinhaira. Mi ayarwui eina shichinhaira. Ili iwui ngasotnao akhana hānga. Vareshi sālāk kahaila maningmana, kha Vareshi sāmina. Ili hithāda hāngda lei jina. Iwui ngasotnaobing, main India li pamda khaleibing china, nathum Naganao, ithumwui ot sāmiki kaji mi phāmilu. RSS na tolop lamthālāk eina miga, nathumwui mi ithumli ot sākhavai vang mi phāmilu da iramnao zangda leida chili. Thākha ithumli persecution rāki kaji hi ithum khalattana rāra. Chiwui vang eina ithum chi ning sharsa kaji chi kasat kasang sāda, kala awareness sāda chi hāngsangngai, hāngsangngai. Ara, chili chi horhailaga, athang Ojā Soreina ETNBA wui, ishiwui, Sampuiwui maram hānghaira. Ini chi Sampuili akui alungli thai, namzanghaila pamda khaleina. Alung zanghaina, chukhamaja hi. Ina ningchānglala, maningchānglala, Kamjong hi Tangkhulwui paisa pam sāra. Kamjong hina Tangkhulwui ringkhavai chum sāra. Sāphok haora, kasāla sāphok haina. Chiwui vang eina ithum machukmajalaga, zingkum thumrā hangmati khavā tharanli, Kamjong hi reikasang tharanli, Kamjong hi area hili mathākasang tharanli, imaram Tangkhul hi eina ringra kaji ithum chi chakda khalei. Apam mathāmana, amai train mang, khim thālākmana. Nathum Darjeeling li vāhaiakha, vātheilira. Tei jiakha khamala mashokrarki kaji apam mang. Thāla semkāda lei. Iram chili mathāmeikhar kaji. Chieina hiva semkakā darkar sai. Ukhrul mashimānmara. Comparatively, hithāda hāngakha, Nagaland wui Kohima thāda, kachungkha mi Kohima li pamra, paisala tolop kazangbing chili pamra, kha commercial hub va, commercial wui vangva Dimapur sākahaina. Dimapur maleiakha, na Kohima maleipai. Chithākhamei eina, imaramli, Tangkhulwui ramli, ithumwui ram, ithumwui mirin hi ringkhavai ma Kamjong sāra. Kamjong area chili sāra. Kamjong hi center na. Ima ishi khu Kosowui einava tai. Tai. Kha Kamjong center na. Kamjong alungthungli tāna. Tāmeiakha, Kangba tākha rā tāfuda. Kamjongwui eina. Chatrik vākha arula leikarfuda. Ara Kachophung vākha leikarfuda. Koso shangkha leikarfuda. Phungyar tākha, Sorte Sorbung tākha leikarfuda. Kamjong alungli da jida. Chieina, ithum Kamjong develop sāsei. ETNB wui. Ithumna chakda khalei aja, Ojā Sorina hānghai thāda. Training center sāngai, school la, college la sāngai. Kala ETNB meeting kachi katonga chi ishiwui ramla Sambuina mikahai ram, about 200 acres mikahai hi, hili ithum develop sālaga, ithum mi hi semkhuingai, chieina nathumli chili zangsangngai. Chili ngasoda, khanao tui sāda, nathum yolabing hi, ishi East semkakāli, atang Doctor Rominna hānghaira, zangi chili. Chili zangra. Center semkāli zangra. Yo. Center semkāli zangra. Iva arui chang hili pamlaga chungmazalaga, yolabingli khi posi khala da kashuka chungmazahai de. East pashi mang zangra i chungmazahai. I chungmazada chungmazavālaga. Atang Ojā Sorina hānghaira, ishi convention center. Kha plan sākahai. Hili meeting phangā shi kazangpai. Dome type eina sālaga chili zangpai ma. Kala zangakailaga, zangkhailaga classroom karum rumla shokkapai. Convention center kha okathuiwui standard ngaraichākha sāakha, ithum meeting katonga chili sāpaira chili. Chiwui eina ikshiwui chungmazalaga, yolabingna sāmisi chang thāna re da pati. Mamiya. Next la kare re na somiranu. Ishiwui program li rānkahai rānyei hiwui sequence kateokha khili sālaga zathaira. Kasat sangmei khani masākapaiwui vang eina mangarumra thura. Khuira Leishiyo Keishing, MLA 43 Phungyar Assembly Constituency wui eina, chieina kakhaneli Khuira Worngam Ningshen, IPS DIG Manipur Police, ot mangāna masākapaiwui vang eina mangarumra thura. Kathā sālala ringkaphā salam mirāda leiya, saikorana sokhami ngasāranu. Arui hi ithum kachithei akha hithāda ETNBA Mission Department wui eina, Mission Secretary wui shong eina hithāda kachithei akha sāngaiya. Eastern Tangkhul Naga Baptist Association Mission Department wui Mission Box second collection hi rākhara November wui date 11 wui eina thuilaga 15 vāshungda rākhavai ngarānda leiya. Chieina ETNBA wui rijimnao saikorali hi note kasāmilu kaji hi Mission Secretary Khuira Ayarsho Wungathing Malungwui eina hithāda kachithei sāda lei. Ithum yorlawui eina Bible kapā, ithum yorlawui eina ithum kashi tui akha nganā ngarumra. Chieina Esther Shinglaiwui eina ithum hi atam hi khuingarumra. Hi kupchamhailaga ithum mathang sāda kachikathā atam hi khuingarumkhavai sāsa. Chieina ara atam hi Esther Shinglaili mida lei. Ningshi kachangkhat haira kho, nathumli khangatei dress la tarākhala mahāngluike, kha Imphalli khalei base phashili hānghaoke, mataimeithuida chaplain, kala Jubilee wui committee bing, kala church wui kathānnabing saikorali ningshi kachangkhatte. Ishi ETNBA wui Jubilee hili yorlali hora chi ithum phaningsālākmana. Kala hinala khare kathāla phaningda lei Imphalli, meeting leisālala, Jubilee leisālala yorla kaho chi ithum mashāmana. Kha nathumna leishilāk eina hithāda phaningkhuilaga hokhami hi ningshi kachangkhatte, ringphā kachangkhatte. Yorla leiya da nathumna phaningungkhami chi Varivarali katheiwui vang, iwui mibing leiya da khangakomna. Chiwui vang nathumli mataimeida somiranu. Kala nathumna sāvāki kaji saikoralila haksangkhamei, reisangkhameila ngasāranu kaji chila hāngngaiya. Langmeida aja official la kachungkha rāzangda lei. Shanao ranu, mayarnao ranu, kala Achon Honran, Inao Horan, kachungkha rāda lei, nathum saikorana ithumli phaninglaga, kachiwui mi khalei dala phaningsāra, ram ngatei ngatei ngarokser haida, kala hāngkhangai mila kachungkha zangsāra yorlawui eina. Ina matuitheimeida, hāngtheimeida hāngka kachi maningmana kha, ningshina haida, ningkashi tui hina mang hi hāngngaida kakāna, mikumo mirinva thotka rā, thotka zatluihaora. Kha Varivarāwui tuiva makhangachei chi leishonra. Chiwui vang eina ETNBA wui Imphal base binglila hāngngaiya, nathumna hithāda khamathā sāda, Varivarāli makatheiya apamli hithāda khamathā singkalaga, Varivarāli ngavapmeida sāda khalei hi mi kachungkhanala shikhui kapaila ngasāranu. Kala manglā ringlila reikasangla ngasāranu. ETNBA teonaiya da maphaningmialu. Kha champrāwui, champrā hi teolāk kahai atheina. Kha thālala champrāwui khangayam thāda, kala machiwui khangayam thāda nathumna ngayam ngasaklaga, hakkasang reikasangla ngasāranu kaji chi hāngngai. Ina naomeithuida Bible verse akha pāngarumngaiya, nathumli hāngchiphunngai. Ephesians, oh, 1 Corinthians 13 wui 13 chi ina pāngarumngaiya. Chieina shitkasang, kachihān, kala leikashi kathum hi leichinga, kala chiwui ngachaili leikashi hina mataimeikapa kaji tui chi ina nathumli hāngchiphunngai. Leikashi hina, ngasotnaowui leikashi hiva malaihaipai, kala michang makhainahaipai. Kha Varivarā zangda kachangkhat leikashi chiya kathilila pheomishappai, kala yangkashilila pheomishappai. Chieina nathum saikorala Bible verse hi ngasoda, ithumwui leikashi khara hi mazathai khavai, yorlabingwui vangla seihā sālila phaningmichinglu. Yorlabingnala ithumnala iwui miyurbingli kala iwui avāvabingli phaningunglaga ithumla seihā sāmira. Kala yorlabingli haklāk eina hāngda lei ko, yorlabing sārara ka masārara khala machuksersa. Ithum saikoranala teolāk sālala, avā khane da chihānda khalei chila ngachon kashap chi Vareli polaga ithumla phaningungmisa kaji tui chi kashi khamanglala hāngsangngaida kahāngna, ningshilāk haira. Ithum lan kachikat atam khuikhavai sāsa. Khokharumlali 285, 285 hi choirna thanmira. Lan khangashai, kala hiwui seihā hi Kuira Eastern Light Chadang, former Varivarali seihā sāsa. Tharmathengmeikap kaja, ithum saikorali Kasā Akhava kazingramli khaleiya Avā Varivara, narao ithum saikora nawui mangāli kuimashun zangda, ningkashi kala masot khamiwui seihā sādalei, ithumli kha lumashanmilu. Aja zimiksho ETNB Imphal Base li zingkum 29 kakashunga zimiksho khamayon eina ngasoda, Proho nawui wungramli, nawui luiramli otram ngathakhavai da ithumna offering mida khalei hila Proho nana kha lumashanmilu, kha khuimilu. Offering hi kateonaona, kha thālala Proho nana hakkhamahā kahaka ot sāngasakmilu. Offering mida khaleiya mibing saikoralila Proho nana somida, phasā khamathā, ning khamathā, mataimeida offering mikashapwui pangshapla somilu. Kala offering singmikida khaleiya kathānabingwui tunglila Proho nana somida, ning khamazing, singkathei, kala ning kathar nana sangmida, kahaka ot sāvai ngasakmilu da, akhamang kaja Proho Jishu Khrista ithumli huikhamiyawui ming singda, Avā nali seihā sāda kapona, nawui ming reimeikapranu. Amen. Ishiwui ranyei hi zatda mamanda ringphākhangai ringphāda leiya. Chithāda nathum saikorala ringphāda leira da shitsanga, ningai horserda leiya. Arui ithum masot laa akha nganā ngarumsa. Ishiwui anniversary choir na masot laa akha sāmiranu, kala chiwui thili ishiwui Yolawui speech akha leida leiya. Madam Mary Thomas Chithung ana atam rākhuimiranu, kala chiwui thichangli ishi center wui shong eina Miss Yaopeila Shimray, Women Secretary ETNBA ana atam khuimira. Hithāda arui ishiwui anniversary choir na laa sākahaiwui thili Madam Mary Thomas na atam khuimiranu, kala chiwui thili Miss Yaopeina atam khuimilu kaji hithāda hāngda lei. Ningshilāka, yolabing hiyākhawui ngachaili, ili tuikhur akha khani hāngsangmi khavai da iwui ming vaoshok khami vang kachungkha ningshiya. Rimeikapta Kasā Akhava Varivarali kachungkha ningshiya. Aja zimiksho hikathā ringkaphā zimiksho khuirāmida, ithumwui mirinli hikathā zakmai theikhangarok, kala hikathā fellowship, Jishu Khristawui shitkasangli ithum akhana da ithum hithāda kazip khangarum samkaphang hiwui vang, Varivarali, Varivarawui ming tekmateimeiranu, Varivarawui ming reisangmeiranu da ina hāngngaiya. Kala aja ETNBA Imphal Base wui 29th anniversary hili, hiwui commemoration celebration hili, Jubilee wui committee kala ETNBA Imphal Base li leida khaleiya kathānabing saikorana hikathā khamathā program phaningshoklaga kala chili langmeikharda ETNBA Imphal Base li leida khaleiya achon ngarā, atuiva ngarā, ava ngarābingna mataimeida yolabinglila hosa da hithāda suggestion milaga, ithum yola saikoralila hikathā khangarum hili rāzang khangasak, kala hiwui ringkaphā atam hi ithumwui vang khuirākhami vang kachungkha ningshida leili. Hāngkhangai kachungkha leiya, kha aja kahāng thāla, ajava shimkhurwui ot ngarutna, kala shimkhurwui celebration na jihaoda, ojā ngarā kachungkha leisāra, kala khararnaobing kachungkha leisāra, kha leikashiwui tui eina, awo ngarā, ava ngarā, kala apā ngarā, achon ngarā da hithāda address sāhaomakai, nathum saikorali ningshilāka. Ithumna achon Esther nala hānghaira, ajawui hina yolabing eina khangarum hiva kharida, khareda leira da hāngda leiya, chila iwui theikakhuiliva mashunga da ina phaninga, kajiva hikathā program li ithum rākhangarumla masangphanglākmana, kashāla mashālākmana. Aja ina hili khanganing hi, i Pungpa Khullenwui eina, wui yolana. Kala kakhane sāda i ETNBA wui yola sālala i jat khangateili fuvākahaina, iwui ikhara Punanamei Maowui einana. Chithāda sāda ina kateiyur jatli vāreikahaiwui mithun sāda nganinghaorali. Kha thālala, ETNBA wui eina kharā yola saikorawui mathunla sālaga ina hāngngaiya kajiva, aja ina nganingda khalei hi iwui vang mang maningmana, kha ishi yola saikora, hili rāzangkahai yola saikora, kala hili marāngarumrarla, shim shimli leida khalei, kala athumwui ngalang kazār makharar, athumwui khangazan, athumwui khakazā hayayava leida khalei hili marāngarumkhararbingwui vangla zanglaga ina khanganingna. Aja ina hili nganingda khalei hi, ina rimeikapta hithāda hāngngaiya. I testimony, I am a testimony to all of you. I, nathum saikorawui mangāli testimony akha sāda aja ithumwui theme sāda 1 Samuel chapter 7 verse 12 hili sangkahai, Ebenezer. Hitherto has the Lord helped us. Aja rāshungda Varivarana ithumli hithāda ngasorāmihaira kho kajiwui testimony sāda ina hili khanganingna. Chieina yolaobingwui mathun sāda, ajava yola ithum saikorana hithāda hāngsangngaiya kajiva, aja eina tangda hithā hirankha Varivarana ithumli ngasorāmida, aja ithum nathumli rāngarum kashap kho kaji chi ina hāngngaiya. Langmeida phaningungngai kajiva, ithum ngateiteida, jat yur ngateiteida phasang kahaila leiya, Tangkhulli phasang kahaila leiya, kala ngateiteida ithum okathui peichaoda ithum hi ngayaosang kahai sāra. Kha ithumwui kachili haophokla da ithumna phaningkhaung atam tharanli, ithum Zingsho ramwui tara manglaga, Zingsho ramwui zat zālaga, Zingsho ramwui thingnā rahā hanyur athei shirai phāshailaga, langmeikharda Zingsho ramwui church na seihā sāsangmilaga zatda khaleiya living sacrifice avāvana kaji hi phaningunga. Aja hithāda hokaho atam tharanli, Varivarali masot chikatngaiya. Khiwuivang khala jiakha, ithumna ngateiteida zatsālala, ithumna yur ngateiteida pānhaisālala, jat ngateiteida pānhaisālala, kala shitkasang mangarai kachā kachungkhalila ithumna, ithumwui yolabing hi shimpanlaga leida leiya. Kha thālala khaleilei pam chili Varivarawui kala nathumwui seihā chi mashimānlākla ithumwui tungli leimichingda, nathumwui sokhami chi ithumwui tungli leichingda, ithum ringphālāk eina, kala ithumwui ringkashi atamlila seihā sāsangmi kahai chi, chiwui pangshap china ithumli nganingkhui ngasakshapda, ithumna aja eina tangda hithāda okthuida leiya. Chiwuivang Varivarali masot chikatli. Kala saikorali hili rāngarumkahai saikorali, ithumli nathumna aja seihā sāsangkhami chi shāluilaga, ithumwui ning mayunglāka. Kala ithumli machukkhui ngasaka. Ithumwui purpose khikhala kaji chi. Ithumna ngateiteida shimpanhaisālala, ithumna ngateiteida zatthuihaisālala, hikathā khangarum, shitkasangli ithum akhamanga kaji hi, hiwui pangshap china ithumli atam kachida ngayur zatmichingda, khanao khanālila hikathā program khalei atam tharanli ithum ungrumluishitra kaji hi shitkasang kahaka leiya. Hāngkhangai kachungkha leiakha, leishilāka, ningla mayunglāka. Aya thāya, seihā sāsangmilaga phuthuikahai chi. Kha, zingkum shānakha kachungkha vāhaira. Aja ithumwui ngachaili leishimeithui kajiya, lumashanmeithui kajiya, kala challenges hakmeithui kajiya. Khikhala jiakha, Vareshi makasā, shitkasang makhangarai shimkhur kachungkha leiya. Excuse me. Athumwui struggle chi ithumna kathei tharanna, ithumwui seihā darkar sālāka kaji hi ina hāngngaiya. Persecution kaji, faith wui persecution mang maningla, phasārinlila persecution samphanglaga chotlāk eina okathui yola kachungkha leiko. Chivang eina athumwui vang seihā kasā mamalaimilākalu kaji hi hāngngaiya. Kala ithum yolabingla aja ringphāthan thuthup rāda leiya. Ina mahāngluimara, kha ithum iwui mangāli matuikahai ishi ojā kasatsang mibingna kahāng athishurda, ithumna kazatzat pamli yolabingna ngateiteida phuthuisanghaisālala, jat yur kala shitkasang makhangarai kachungkhali phuthuisanghaisālala, khaleilei pamli ava ramna, ava church na ithum vang seihā sāmilaga, ithum Varivarali shitkasang chi ithumli tammikahai chiwui athā chi ithumna singlaga, kazatzat pamli chi kharngasaklaga, athei mathei khangasaka, avava ngasāsei kaji hi ithumna hāngngaiya. Kachangkhat hithāda ithumwui vang, ithumli hokhuilaga, homkhuimilaga hithāda zakmai samkaphang kala hithāda ithum vang seihā sākhami hi kachangkhat aman saklāka, chi precious sālāka kaji hānglaga hili ina tangao ningshinaira. Atam hi ina samphangran maningmana, kha ina pokakhuina, atam khamiwui vang kachungkha ningshiya. Iwui ningli kachungkha phaning china, aja hikathā ringkaphā atam hitharanli, ETNBA Women Department eina ya greeting misi chichang kaji phaning kachina, chiwui vang eina i hi ngapaikhuilāka. Aja ETNB Imphal West 29th anniversary celebration kasā nathum saikora rāzang kahaiya shitkasangnaobing saikorali ringphāmeiranu, kala ETNB Women Department wui shong eina kachangkhat ringphāya, kala nathumwui celebration hi ringphāmeiranu kaji hi hāngngaiya. Chieina ngasoda iwui ningli aja hi kachungkha phaninga. ETNB wui shongza phaninglaga marakhali wukhananga. Kha hithāda hāngngai, ETNB wui shongza reikasangwui apongli zatphok kahaina. Reikasangwui apongli zatkaphok atam chitharanli struggle kachungkha leipapama. Aja hithāda Imphalli leida khaleiya ETNB wui members bing saikora rākakazip atam chitharanli ETNB Women Department na khi sāli kathāda zatli kaji teomeikha hāngngai. Atam makhalei athishurda i kachungkha mahāngmara, kha greeting khami eina ngasoda rāzang kahaiya ETNB members saikorali hithāda hāngngai. ETNB Women Department wui vision va ithum phasārinlila, manglārinlila, ithum ngacham thammeina zatngarumra kaji hi iwui, ETNB wui vision na. Chiwui athishurda sakzanglāk eina camp sāda, ot sāda lei. Women wui vang ramli pamkahai, ramli pamda khaleiya shanaobing, matailāk eina preinaobing, nathum hili Imphalli pamda khaleiya preinaobing, shanaobing phaningungmida seihā sāmilu kaji hi hāngngai. Nathumwui encourage sākhami athum darkar sālāka kaji hi hāngngai. Chiwui vang eina ramli pamda khaleiya shanaobingli katom milu. Aja ithum Women Department na thānlaga women wui manglārin hi, avungarāwui manglārin hi reisang phalungra kajiwui vang eina ithum pingpanglāk eina camp sāsāda lei, retreat sāmida lei, chiwui vang seihā sāmilu. Kala chieina ngasoda ithum hostel la lingkarlaga ot sāda lei. Kala matailāk eina hili ngasoda ina akha hāngngai. Ithum reikasangwui aponglila ithum zatkhavai kajiwui vang eina ishi ETNB Women Department wui quarter ka conference hall hila sāda khaleina. Ithum mathālāk machisai chilala, ngashung kapai, kashung kapai standard eina sāphalungra. Hiva iwui shim maningmana, Women Secretary wui shim maningmana, kha ishinao katongkhawui shimna kajiwui vang eina chiwui mai ngaklaga kachot kayākha phunglaga sāda khaleina. Chiwui vang eina aja rāzang kahaiya ETNB wui shanaobing nathumli hāngngai. Ithum shim sāda lei, quarter cum conference hall sāda lei. Arui arui ithumna pamda khalei shim mamathāmana. Marakhali ithum ETNB kathāda ringli khalei kaji kashok kazang hi chungkhamei ithum matheimana. Chiwui vang eina hāngngai. Ithumwui quarter sangshakli leida lei, center sangshakli leida lei, khamakān atamli rāzanglu, rāyanglu, laga hāngkhangaiva ithum katongkhana semkāki kajina. Hiwui vang eina struggle kasāli, Imphalli, chungkhameili mavāmana, kha teomeida seihā sāngarumkahai shimkhur lei, ningtonglāk eina ngachonmi kahai lei. Ina mapolala, nathum chithāda sāda leila da ngahānlaga sangkhami lei. Varivarali ningshi. ETNB Women Department vang arui arui eina tangda ina shānkhuiva Varivara ringda lei kaji hi i shānkhuilaga zatda khaleina. Sākapai eina tangda kupkhavai kaji hi quarter conference hall pa hi makuprasai chilala, quarter pa hi aja November hili kupkhavai kaji hi sakzanglāk eina hotnada khaleina. Mikahai, sharuk khuimi kahai, nathumbing saikorali Varivarana somiranu, kha hili iwui sharukla zangngaiya, kala hili ila ngachonngaiya jiakha nathum katongkhali welcome sāya. Ina hi khiwui vang khala hāngda khalei khala jihaiakha, ETNB semkāsa jihaiakha, ETNB Women Department semkāsa jihaiakha iwui ot mang maningmana, kha ithum katongkhawui otna kaji pa hi mamalai ngasakngaimana. Chiwui vang eina aja mina ithumli rāyangakha, yo, nashi ETNB hithāda leifula, Women Department hithāda leifula kaji, iwui sharuk mang maningmakho, chiwui mai kashi hi kha ithum katongkhawuina. Chiwui vang eina ETNB Women Department, ETNB wui shanaobing, ithumwui shim sāda lei kaji khipākhalila mamalai ngasakngaimana. Nawui seihā, nawui ngachon khami, ETNBA Women Department darkar sāi kaji hi, aja ringphālāk kahaiya Jubilee atam hitharanli, iwui hi kakhanang kahāng maningmana, hi ithum ringphākhavai kahāng kasāna. Chiwui vang eina ithum katongkha sharuk khuingarumsa kaji hi iwui shong eina hāngngai. Ina hili ajakum katā atam chitharanli yola kaikhali samphanglaga iwui kakhanang lei. Athumnala fellowship ngarumkhavai kaji ili hānga. Ina phaninglaga next year va Women Department wui ministry expand sāra kaji hi iwui kaphaningna. Chiwui vang eina ithum assembly marāranga kha ngacheklaga next year va sākapai eina tangda, ithumla yola, ithumwui shanaobingwui kala yolabingli ngasolaga fellowship ngarumlaga seihā sākakhui atam leira kaji hi iwui ningli already plan leikahaina. Chieina aja rāzangda khalei yolabing, ina hi tanja kakhui kasāna. Ithum Varivarana kaphā atam khami atam chitharanli nathumli ithumna pao mirāsāra. Ithum pheisā kapowui maningmakho, kha ithum seihā sāngarumsa. Ithum shanaobing, ithum ngarumda, ithum katom kangaroksa. Manglārinlila, phasārinlila, ngacham thameina zatlaga, ETNBA Women Department shanaobing ithum hithākho kaji hi shitkasangwui aponglila, phasārinlila ithum chitheikhavai sāsa kaji hāngngai. Chieina aja Varivarana lumashanmida 29 years ETNBA Imphal base li phāshokmi kahaiya Varivarawui ming themteimeiranu, chieina ngasoda nathum malin khamei sāranu kaji hi hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira. Yarui chothairara, kha program hi mapung phālāk eina zatda haoda, ithum ngarānda khalei program hi mathālāk eina kupsang khavai sālāksa kaji hi chotdala kha khangmilu kaji hāngngaida leiya. Ithumwui athang ina hānghai thāda, ithumwui exhortation khuimiki kaji, ojā khani hi ngalangzālāk eina Sir Leishiyo out of station sāsā jina. Arui ungtālaga shimong zangla hili rāzanghaina. Chieina Sir Worngamla awui ngalang kazār kayākhawui eina program hi nanglākra da ithum last session lila hithāda rāngarummida lei. Chiwui vang ani khanili kachangkhat ringphāya, ningshiya, nanina hiyākha concern leikhami hi kaji hi tatluishida phongshokngaiya. Chieina ara zakmai kachithei kala pānglan hi ishiwui convener kala chairman ani khanina hiva kakāmiranu, laga ishiwui exhortation khuimiki kaji ojā khanili pānglan hi khamimihaosa. Khuira Leishiyo Keishing, MLA 43 Phungyar Assembly Constituency, Sir Leishiyona hiva kakāmiranu. Chieina ngasoda kakhaneli Khuira Worngam Keishing, IPS DIG, Manipur Police. Sir Worngamnala kakāmilu. Photo session na kakhuimihaolu. Ningshilāk haira. Arui ngashun offering li samkaphang hi 29,970 samphangda lei. Ara ithum chotlala hunnaga ithum kasak kasang atam hi khuingarum khavai sāra. Chieina kharei sāda Khuira Leishiyo Keishingli atam mira. Akupailaga kakhaneli Khuira Worngam Ningshena atam khuimiranu. Exhortation hi kakupaina ngashida ithumwui ningkashi hi, ningkashi tui, Khuira Penmipem Keishing, Vice Chairman, ETNBA Imphal Base na atam rākhuimiranu. Ithumli Kasā Akhava Varivarali ningkashi railāk eina mingaiya. Kachangkhatta program hi atam chāda rāzangra da leikasāna. Kha state government, Arunachal government laga union government khanini ngarumlaga state, ishi Manipur state government li arui Major Bob Kothing awui memorial museum kala statue laga Sardar Vallabhbhai Patel wui khanini hi Tawang apam chili unveil sāra laga museum chi inaugurate sāra jida ithum makam sāpaimara kajiwui lanjin kahaina atam hi chālapai da ila e da vākahaina. Kha weather na mamathāthuda helicopter hi mazatpaithu ji. Chieina aya chi ungshung hi, shim hi ungshungki jina, kha khi weather china chakshinaoda mazatpaithuda ngathor eina tangda ngaraiki kaji hi akhamala weather predictable masāthuda angayā chi ngayā huilāk eina zatphok, zatphokla angathor pung 8li ungshung. 8 ungshunglaga flight la manangthura, chieina next flight seat masamphangthu pung 1wui 1:30wui chi ungshungla hili shimla athang hāngkahai thāda Varewui khangarān kaji hi thāda katonga vang chākapai chi semya, semmilākli kaji sānkhuiya, ningshilāka, ishiwui ETNBA Imphal base wui convener kala hiwui ot ngarutkhuida khalei executive bing nathum saikorali ilila phaningungmida hikathāwui program hili Vareshi manglārinwui program lala ithumlila nathumna atam khami hi theila ningshilāka. Kachangkhatva program hi chotla chotna kahaina 500 kilometers hi continuous gari tongkharan. Chieina flight tong, kapila mathāda mapi, thāda sāngna gari tonga hili kapamla gari katong thak jin thāda kuihaila thāda pamda khalei. Chieina rukhaila marurai phamna thāda straight phone la mashinna thāda rākahaina. Ojā Wongnamna coat kathā mathālāk eina sanglaga ali ngasok pam chi ila khavai shikahaina athang chi. Chieina Varewui ot kasāli, Varewui otram khangathali, ithumwui ningkachāng kala ithumwui appearance, ithumwui khikhala mahakmeimana, ithum any form, any manner, in any situation li, Varewui vang otram ngathaki kaji hi ready li leiki kajina kaji just hāngkahaina. Arui ina athang masotmili kahāngna. Masotmi atam chi ithumlila matuilu da hāngrala jin. Ahuiya re mamilapaiwui amei da hāngra jila. Chieina iva leishiri ringphālāk eina pam chi hili Justin na, na matuiphungra kho da hāng chi. Khi matuishikra matheithu ji. Khutakli hili rālaga hunnak hili phaningkhaung ina akha hāngngai. Varewui themsak hi ishi Tangkhul kaji ishi yur hili mikahai ram kachungkhali zatkahaina. Witness kachungkha sāhaira. Ithumwui ram eina miwui ram hi compare kasā atamli, khamathāla ithumli mathākhameila lei. Ithumwui mibing hili Varena kapanglāka kaji hi sānkhui phalung jila. Tawang kaji apam kathā hi khareli awo ayibingna chikathā ram chi kathi ram da wei kaji chilākdala. India government na khangatei okathuiwui reikasang technology hikathā hina support masāni chi pamkapai maning. Kaphungla kachui chui. Asat kaji hi makhalei. Ngalungkui mang. Hikathāli kathādala okthuisāni khala yang chi i machuk jila. Tunnel arui Sela Pass dala semya. Arui hunna leila bra, arui ice wui atam rāra, athum mazattheiluimara. Thāda kharing kharak chi machukvālaga i lumsanla lumsan jila. Kha one thing the, thāda athumli tamkhui kapai akhana khikhala jiakha, they are very, very, very innocent. They are true. Chāk kasakta ringlala, mibing chi innocent sālāk jila, mild sālāk jila. Ramli kapam chi thāda ina ngathing han thāda kathā mamei khala khi nathumwui custom, culture, tradition, adu da hi kathākhala da khangthing khangahān atamli, iramshongwui ngaheo khayang atamli, iramva khu eina khu hi, lui thari, shim thari, khangatei problem makhalei, akhala makhalei. Ithum hi yur hili lāngda ngakai khangacham, ngakaicham kahai unity makhalei, maleisālapai da khui. Miramli khaung kaphā chi. O, i matheimana, athumna ithumli khamathāmang kachithei khamathei tur. Tourist apam sāhaida, showcasing only the good things. Ithum achila maning chi, ithumwui yur hiva. Iwui chakshimeithui kajiva chithei pam chi. Yarui asangva kakachiplila. Church, even ithumwui spiritual wui congregation lilala, china kaimeilui, china mashatmeilui. Khu secular wui pamli hai hai hailaga, ithumwui Vareshi rin eina tangdala, church eina church, khu akhali church mati phangā tharuk khalei langva, while worshipping the same God, following the same doctrine. Doctrine la ngaraichā fuk chi. Ithumna khorumda khalei Vare chila akhamang, laala akhamang sā kaji, laala ngateida kasāla maning. Blessed Assurance chi ngateida masāmana khangatei group na. Bible la ngaraichāda pā kaji, Jishuna nali leishi, Jishuna ili leishi chi, ala ila hāng chi. Kha shim akhali makhorum ngarumpai chi. Red Sea. Red Sea khamakān kaji hi, that is the mark of salvation from slavery. Israelnaobing hili Red Sea khamakān chi, the significance of Red Sea is Israelnaobing hi slavery wui eina pāngasakkai, chatngasakkai. Nathum hi rao maningluimana kaji chi Red Sea. Jordan kong vākhamakān chi, that is the mark of ila nation akha, ila yur akha, jat akha. Jordan kong khamakān chi, that is the mark of fulfillment of the promise of God. Divine promise. Varivarana Israelnaobingli, nathumli ina ngalei katum apam mira, khuirana khalong, seinana kapem apam, chākhavai mangkhavai makhavāt apam mira kaji hi ngashit kahai chi, ungkashungwui khamakān. Israelwui khararchan, Exodus wui eina khayang atamli, Dead Sea, Red Sea eina Jordan. Israelnaobing hi Jordan hi saklāk eina khui jitla. Ithumna laa sā, laa kasā samphanga, by the rivers of Babylon. By the rivers of Babylon hi mathālākda katonga sāsāda, nganāsāda. Chiwui significance khida, Israelnaobing chili, athumli, athum hili khi, arui, chiwui eina khuishoklaga rao vang phungkazat chi. Later on, athumna khikhala sākahaiwui thili, athumli mi khangateina rāyuikhuilaga, chiwui eina khuikashok atamli, athum chaplala sāi jida. Jordan is such important for them. Chieina, Mosesna Red Sea wui eina Jordan eina tangda than jila. Jordan mavāpaimana. Kaphung eina ngasānla tanghao. Chiwui thili Joshua. Joshua, he was not only a leader. A hi leader akhamang maning, spiritual leader la sāsila, prophet la sāsila. Meek. Leader lala meek sālāk jila. Honest, true sālāk jila a hi. Yarui kathān atamli spiritual leader la sā jila. Athumwui atamli tribe, athumwui tribe 12 chi, athumwui sangsangwui khon kachā, rot khamarat, problem hi arui ithum leida khalei hili langmeikharda khalei. Athumli manākhui jila. Consult sākhui jila, decision khui atamli consultation sāi. Athumli individually discuss sārum chi. Chiwui vang eina Mosesna thikahaiwui thili, Joshuana lead kasā, ana leadership kakhui atam chili, sakmeithui kaji hi, Jordan kong makān khaleoda chiwui problem chi ngalei khangayar. Bible kapābing i arui khikhalali illustration khangatei lairik kharewui ina katonga detail mahānglui, atam tarā makhuimara. Ram khangayar atam chili, na Judah nana hivak pamhaolu, nana hivak pam Benjamin arui khangateibing li, thāda ngayarkhuiser hailaga, Levites bing, priest bing hili mamithu jila. Makhami atamli khi hāngda, athumna vālaga Joshuali vākhang. Khangateiliva miser haira, iliva khi, ithumliva khi mira khala kaji. Chili khi hāngra, nava iwui vang otram khangsi, ngathāki kaji mina. Ili hakkhamei khipā leikhala? Ina provide sāsāra. I'll provide you everything. Hili, hiwui eina haiwun shokda khalei katongana, ichichāwui chi, nali Vareshimli khuikharā chi nana chāra kho, na mangra kho chi. Aja ithumwui society lunglila, pastors bing, evangelist bing, Varewui vang otram ngathālaga, shimkhur wui vang khikha maphaningla, katonga Varewui vangna da chikat kahai, ishiwuilila tribe akha leida. Chi tribe bing chi aja Vareshiwui kathānabing, missionary bing, pastors bing, hibing hi, hi ithumna, athum vangva saruk chi, Varewui saruk chi athumwui saruk. Ithumna miki kaji. Chieina Joshuana thānda leilaga last ungkazang atamli Canaanite bing eina rai tarākha sāi. Moabites bing, Canaanites bing, arui khangateibing, Edomites bing khangatei athumli rai kasā atamlila, Joshuawui lairik chi katongana pāyangmilu. Awui leadership hi, awui leadership aja okathuiwui country kaphao phaona war strategy hi awui einala tamkhui jila. Katongana, even military training academy li ishi Ojā Worngamna theira. Military training academies katongali Joshuawui technique, awui tactics, awui knowledge of war, rai kasāwui chi, awui eina, awui chili incorporate sākhui chi, ina kasā samphanga. Chieina aja ringphālāka, hithāda kakazip hi khiwui vang khala jiakha, ithumwui yur kaji hi, yur akha kasem kaji hi, kathāda semkhala jiakha, ithumwui khokkha sāi kaji hi, ithumwui similarities, ithumli ngarai kachā, ithum sanvai chonvai ngarai kachā, kasai kasak ngarai chai, laa sak laa khon, tui matui, ithumwui custom culture hi ngarai kachā hi, hithāda asangva kaziplaga, khamathā apong, athang ina first li kahāng iwui dress hi Tangkhulna kajiwuili, Tangkhul katonga kazipli, Tangkhulwui dress sanglara. Ithumna hithāda kaziplaga oneness, unity, ithumwui lungli, ithum akhali da kaji kachithei. Ina iramli Hangkorpa eina Sakao eina arui kathur hi i shaingailāk. Ngaraichāda Pungpalila shaingaira. Arui Kangpatlila chi ngaraichāda chi ithumwui, kamonaobingwui, Chingsowui menu akhala. Ithumwui kitchen wui table li kahaomeithui chi han yur akha. Kasai kasak ngaraichā. Chieina ithumwui ningphaningla, ithumwui otsakla, ithumwui yarui rin kharing hilila unity. Khokkha kasā kaji hiva ithum maintain sāngaiser kaji. Kha ithum hi yangkha khipākha masā kaji. Yangkha jiakha, at one point, atam apam chili, akashili, yang chi akashi kashok. Thing leikasābingna theira. Lok kahak chi beam chi khāngra jila mi makhut thumrā hina. Lok chi khāngra kaji atamli kakhāngli khi khāng, one, two, three count sā jila. One, two, three chili khāngrip kajina. Kaikhava ishi Tangkhulva, ishi kamonaobingva, ithum chingshonaobing kathā khala jiakha, kaikhana 1 li khānghaisā, kaikhana 2 li khāng, 3 li khāng usek chili mi maleisāthu. Hi ithumwui reality of life. Ithumwui, chieina, ina maningkachāng leilala, ina maringkaphā leilala, manā khangarum, khamashit khamano lungli, phaptā khangarum lungli, ithum khokkha sāda okthuirumsa kaji hi, ithum katongali hāngngaiya, aja 29 kakashung ishiwui ETNBA wui anniversary celebration hi kharā katongali Varewui sokhami sāranu, ningshilāka. Leikashiya ETNBA wui executive members bing, kala aja 29 anniversary celebration hiwui committee members bing, khayāshi khangayiya ithumwui local MLA Shri Leishiyo Keishing, kala yorla rākazang mibing, kala aja 29 anniversary hili sharuk khuingarumda, ringphāngarumda, kazipda khalei yarui katongkhali iwui ringkaphā salam midalei, kala hikathā nathumli ngarumda tui akha khani kasanao matuisanglu kaji hi iwui ningkashila midalei. Rimeikapta Varivarali ningshilāka, aja program hikathā ngarānmida, kala nathumlila zakmai theikakhui eina ngasoda kasanao exhortation atam khamiwui vang Varivarali ningshilāka. Aja 29 anniversary ETNBA Imphal base kasā hili, ina machukhungliva, zingkum 28, 29 mamangli, yaronda leilapai ot sāmi kahai executive thanlaga hi base hi semkashok mibing hili ningshilāka da hāngngaiya. Arui hili program khayangli philan khangkāmi, Khuira Ngaraipam Champuira first chairman leidalei, Themson Tuitang first vice chairman leidalei, kala Khuira Pungai Hungyo former chairman da sāngaidalei. Da hibing kala khangateila ngasolaga, aja hili sam kachar la kachungkha zangdalei, hibing hina mashoilākla makhok milaga kum 28, 29 mangāli ETNBA Imphal base hi semkāda leira da iwui shitkasangna. Da athum katongkhali ningshilāka, ringphālāka da hāngngaiya. Kum 29 kaji thāda thot akha zatlāk kahaina, one generation, yang. Hili mapharārang kajila mi kachungkha leida leira, choir kathā reception li pamda khalei chang. Da hiringkha hi Varivarana thanrāmi kahaina. Hina, iwui shankakhuiliva, hithāda association semlaga, ithum fellowship khalei kaji hi Varivarawui kaphaningna da ina shankhui, chang. Ithum Christian nao hi avāva eina island eina khalei kaji hi Varivara maningmana, kha ithum hi akha eina akha ngahān ngarok, kala otsak ngarum, kala hakkhamei ot chi sāshap khavai kaji chi Varivarawui kaphaning kala Varivarawui purpose na da ina chi shankhui. Kongrana long mamānla hakkhamei, hakkhameili long kazang thāda, hithāda association kathā hi semlaga, hakkhamei purpose semkā khavaina kaji hi Varivarawui kaphaningna da hāngngaiya. Ishi ETNBA wuili yangkharā atamli, ithumwui unique sālāk kahaiya, kala Tangkhul khangateiwui eina khayang atam tharanli, ithumwui rampan kaji hi, ngalei kahaka area kahakali pānhaowa ithum hi. Kala khala chunglāk eina pānhaowa, kala ithum hi, akha eina akha phao khangarok, akha eina akha toilāk eina meeting kasā kaji hi, ramva kachunglāk eina masākharar lei. Arui reikasang khuirā mamānda shongfa mathāmei kala gari leihaida chungmeida samkaphang leihaira. Da hikathā hi ithum ramvak hi area haklāk kahaina, arui ina yangakha Tangkhulwuili east, west, north, south khaiakha east wui area hina hakmeikapta leilapai chang. Da hiwui haklāk kahai area hili kha thāda hakna makachi chang, 500 to 100 hikathāwui eina kha kachungkha pānda khalei hi. Kazip kaji hila thāda kateonao khangateili yangakha sakkhamei leipapamma, chang. Da chithāda sāda ithum hili tāpamlaga Imphalli, Manipurwui keinungna, Manipurwui capital na jida ithum hili tāpamlaga, hithāda fellowship leisa da semkakhui hila mashunglāk kahai akhana, purpose leilākra kaji hi ina shitsanga. Ithumna Ecclesiastes li kapisang kahai thāda, "To everything there is a purpose." Varivarāwui miktaina khayang atam tharanliva, everything katonga hi purpose lei da shitkasangna chang. Da chiwui eina ngaheolaga ina akha khani hi machamsang yangga. Khare sāda ithum aja hili anniversary mayonda lei, kala Imphal Base wui anniversary na hi. Ithum reflect sāzangsa, ithumwui hi kachiwui eina root hi angayung hi kachi eina kharā khala jiakha, ithum ramli leida khalei kachichāwui avawui church, mother church da kahāng chi, chiwui eina ithum angayung hi kashokna. And ithum ramvak hi nganai ngarumda East wuili ram hi leiserhaida, chiwui ithumwui Baptist wui church khali leida khalei, chiwui member na ithumwui original. And ithumwui roots jiakha kachichāwui ramwui church hina. And fellowship, sorry, aja anniversary khamayon hi eina ngasoda ina phaningung ngasakngai kajiya, Varivarāwui lumashan khami, kala Varivarāwui sokhami manga eina, arui chang Imphalli leida khaleibing hina, apong anang kachungkhali, okathuiwui amik kharakli ranu, katam kashili ranu, lansingwui apongli ranu, ithum hina ramli leida khalei mingli condition mathāmeida leida leida ina shitsangkhuiya. Hina, hithāda sokhami mataimeida samkaphang kaji hila responsibility khaleina da shānkhui ngasakngaiya. And ithum hili anniversary khamayon sāda ithumwui mother church lila phaningungsa, ithum kachichāwui church avalila sokhami mi avava ngasāsa kaji hi hāngsangngaiya. And kakhanelina, ithum thāda fellowship sālaga lumtur eina kapam, kala manglārinli kongluihaora jiakha akhali makonglui khavai da khāng khamathot, hila purpose akha lāka. Kala ithum akha eina akha katom ngaroklaga manglārin mathāmeida zat khavai kaji hila purpose akha lākna, ithum hithāda association khalei, fellowship khalei hi. Kha hili matangaipaimana. Ithum mang thāda lumtur eina kapam kaji hi, ithumwui to everything there is a purpose kaji chiwui meaning chi mashungnāmana da ina shānkhuiya. Athang ishili yorla akhanala kasat kasang atam mihaira, da dharma makhangarumli shim semkakā kaji hi, shimkhurlila, dharmawui issue lila khangateilila kachot kachāng kachungkha leiya da kahāng chi nganākakhui samphanga. Da i arui purpose chi fulfill sāsa jihaiakha, ithum hithāda kha kazip hila, Jishu Khristawui last commandment, "Go and make disciples of all nations" kaji chi chang. Ithum mission kazat hila, hikathā kakazip atam hili tuitak khuilaga, kala shitkasang mataisang ngasaklaga mission hila zatphalungra kaji hi tuitak hi khuingasakngai yang. Hithāhaiakha ithumwui purpose, purpose of gathering kaji chi ungtāmei da hāngngaiya. Mi chungmeida kazipkhui, mi chungmeida organize sā, chi khiwui vang khala, mi akhana masākashap ot chi sāsa kajiwui hila purpose akha zanglāka chang. And arui ithum ETNBA da association leida lei, kha kachungkha zangda lei, area kachungkha leida lei, arui Imphalwui keinung hilila mi kachungkha aja rākazipda lei chang. Hibingwui hi yang kateoteo khuishoklaga ngarumkhuisiya, yang kahak kakhui kashok sāpaira chang. Hina ningkhok kasāda atam akhali hithāda, arui ishi ojāna kahāng thāda chang, one, two, three li, three li khāngsa jisa chang, ithumla kahakka Varivarāwui vang ot sākapai leira kaji hi, hi kasat sāngaiya chang. Aja hithāda 29 anniversary kasā hili, kazip khangarum, kala ilila kasat kasang atam samkaphang, nathum katongali ningshinaida hāngngaiya, kala hili rāzangda khalei katongkhalila Varivarāwui sokhami leimiranu da hānglaga kuphaoke, ningshilāk haira. Ningkashi tui atam hi rākha kupsangrāda lei chi thei chang. Kasāngkha pamhaira, ngathor pung 10:30 wui eina pamphokta pung 5 lāngda pamkahaina. Nathum saikorana ringphālāk eina chingri eina pamkhui vang ningshi. Ningkashi tui hāngkhavai hilina, thāda miss out masākhavai da list out sākho. Thāda ina, thāda hāngkhavai sāke, kashā atam, sāngda atam khuimara. Rimeikapta sākhavā Varivarāli ningshiya. Imphal kaho keinung hili ETNBA mi rāpam ngasaklaga, hithāda ETNBA Imphal base da somkā khangasak hi Varivarāwui purpose akha leira da shitsanga. Ithum seihā sāsa, Varivarāwui purpose ithum fulfill sāshapkhavai da Varivarāli first ningshiya. Kakhane sāda Imphal, ETNBA Imphal base haophok khamibing, laga kum magada chiko shirinda phungrāmikahai, thanrāmikahai, katomrāmikahai nathum saikorali ningshiya. Nathumwui pheichon yunlaga aja 29th anniversary mayon kakhui kho kaji nathumli ningkashi khami eina hāngngaiya. Kakathumali, aja ishi anniversary pamhaosa da khangarān sālaga, ishina machuklaga, fund atang ishi khalana chairman na hānghaira, fund chi nil eina leisai, kha ishi ning hakkhuilaga, ETNBA East Zingshowui, Imphal li pamda khalei miphabingli, thāda ithumwui ngakaovāra kho da ithumna resolution tākhuilaga ngakaokhavā tharan, ithumna phaning kasāli langmeikharda sangmikahai patrons bing, donors bing, well wishers bing, langmeida shimkhur kachidana shungsai sangmida, ishi hi mapung phālāk eina, khikha thā, kangda mayālāk eina khamayon samphanga kaji nathum saikorali hāngkhangaina. Khamatia sāda ishi phanit hili ishina matailāk eina kaho philan khangkāmi, ishi mili matuimikhavai, langmeida souvenir somikhavai, laga philan khangkāmikhavai da kachiham mati, kakazā kakhanang meilākla, tacham taram eina rāzangmilaga, ishi function success sākhangasak vang ningshiya. Kaphangā sāda exhortation sāmikhavai da ishina mi tharukli kapanga. Ishi Honorable MLA na thānda, chieina ex MLA zang, chieina ishiwui TNBC wui ku zang, ishiwui Ukhrulli DC zang, chieina ishiwui DIG Ojā Rangam zangda, tharuk khipākhanala miss masāla, mai ngalang kazārwui vang eina adjustment kasāva kazanga, kha khipākhanala miss masālākla rāzangkhami vang, ishi ETNBA Imphal base wui eina ningshi tarākha mida lei kho. Kaphangā sāda hi program li sharuk khuimikahai, seihā sāmi, Bible pāmi, kala laa eina, masot laa eina mikahai, matailāk eina Yureimung Lungleng, Adim Jati Girls Hostel, Pungpa Khunou Imphal Fellowship, nathumlila ningkashi mida lei program mapung phākhangasakwui vang. Hili matailāk eina anniversary choir, nathumna nathumwui ngalang kazār kayākha leisālala, hi Jubilee hi machukshok ngasakphalungra da nathumna laa tamlaga thāda lumlaolāk eina thānmikahai vang nathumli matailāk eina ningshi mida lei. TBCI pastor kala deacon ni, ithumna khangakao tharan, kathāda willingly welcome sālāk eina ishili apam hi chikākhami vang ningshilāka, pastor kala deacon board. Hi ishi hi kachangkhatva Adim Jati, Diamond Jubilee Park li sāra da Adim Jatilila permission khuisai, ashinala mayai mayai, kha ishi chili weather va hina yanglaga hivākna chāmeihaora jida hivākli shift sākahai kasāna, Adim Jatiwui committee lila ningshi mida lei. UTBCI wui pastors, rāzangmikahai athum saikorali, tang tangwui chaplain bing, langmeida STNBA, NTNBA fellowship wui chaplain, nathumna rāzanglaga nathumwui sokhami rākhami vang ningshi mida lei. Langmeida ETNBA wui miphabing saikora laga ngasotnaobing nathumna rāngarummilaga, shirting eina rāpamlaga, ishiwui program hi success sākhangasak hi nathum vang eina kho kaji hi chang, ishina program kayākha mathāda sāsālala mi marālākha ringphāvātlāka. Kha nathumna shirting eina rāpamlaga, thāda lumkhangasak kahai vang nathumli matailāk eina ningshi lei kho. The Tangkhul Express li ningshi mida lei, aja media coverage, ashina live eina YouTube lila chihomida lei, photography la ashina cover sāmida lei. Zingshonaona, Chithāda sāda ishinala, athumlila mailemlāk eina, hey, aman chungna makhuipaimara kho da, kangakao tharan ashina willingly, ishilila subsidize rate einala sāmida, ithumli da ngachonmida khaleina, ningshiya. Hili light and sound hi Pranghong Chithung, anala ishili ningtonglāk eina aya ngaya tālaga, ot khangatei eina tālaga ngalāngda set up sālaga ana, da successful sālāk eina sāmida lei, ningshiya. Adim Jati Girls Hostel, hili Madam Vendana thānda, ayāwui eina haophokta ashina shebala sāmi, laa kasāla sāmi, jang, ishiwui asham phakzāli harsāla ashina nguimida lei da hānga, ashina ningtonglāk eina yang, kala sāmikahai vang Madam Vendana ishiwui zingshowui akhana da ishina kachiham tharan anala willingly hada awui katamnaobingli khuishoklaga ana hada ngachonmi vang ningshilāka. Ishiwui hāngkhami hi aja hiliva ngalangzā hi kateonao suita khavai da ishina Meiteili Bamonli chiham kahaina, Yushobanta, ya. Ana ishiwui main khala kajiva ana sāmira kha Tangkhulwui phanit sāthuihaokida, hoksā makazang masāpaimara da hoksā zangsa jihaoda, hoksāla zangda lei, chi hoksāwui in charge binglila, sāsingmibinglila ningshimida lei kho, athumla ayāwui eina ot haophok kahaina, athumnala kahāngla athumna hāngmida lei, athumli ningshilāka. Laga hina dena, miss out masāngaimada, Songarin Phinao, athang ishi kala souvenir convener nala hāngmihaira. Songarin Phinao hili zingshowui mi pamma, ana press run sāda khaleina, ana ishiwui invitation card runo, program runo, ishiwui souvenir kharam runo, laga hiwui banner khikhi design kasā runo, ana sāmiser kajina, ya, alila ningshi tarākha mida lei, ishina alila tarākha shikhut, correction da sālui, sāluida ashinala ana willingly, khikhala complain malākla sāmi vang ningshiya. Hili ishiwui memento kasem hila ishi zingshonao pamma, Theimi Lungleng. Hi semmi khi sāmilaga, ana hi athāda ali chihamlaga ana chi sākhamina, ithumnala naoda semkhavai leikha, thāda advertisement mongna, Kairangli awui workshop leiya. Laga hili Kids School wui proprietors administration binglila ningshimiya hi, shi Jubilee wui convener na chiwui Kids School wui principal kasāwui advantage khuilaga, ishina anytime meeting sāngai atam chili Kids School li pamlaga, free sālaga eina ringphālāk eina pamkhuiya. Chili langmeida, ishina chili sālaga pāchā manglaga makhaolaga tākahai, o khi sākahai katonga chila, Kids School wui caretaker, Aprilson Ningshen, eina preivana, khikhala complain maleilākla ishimli welcoming sālāk eina hada, every time ithum kakao vā chili jang, athumna welcome sāmiya, ningshi phongshokda lei. Hili nakhala mention sāuke, Ao Shashi Jamir, hi hi Dimapur li khaleina, ala Yorlawui naona. Ishiwui gift khai hi, khai misa jihaokida khai khamathā kaphā atamli, Dimapur eina khuisa jihaokida ali kachihamna. Anala phālaga, kali phāmeikhala da phālaga, kapai khamathā chi phālaga ithumli order sāmilaga chiphunshokmida jang, alila ningshimida lei. Ara, laga ajawui anniversary committee wui convener, kala ishiwui Imphal base wui chairman eina chaplain, ashi kathumna thānda, ngachang kachat maleilākla, ishiwui ot haophok kasei kajiwui eina haophoklaga, thānlaga, ishiwui member bing saikorali, thāda ot sāngarumlaga, saikorawui cooperation na, ya, ajawui celebration hi success kasāna da khuiya. Hithāda ningkhok kasā hi thāda ithumwui, kathāda responsibility akhali mikahai chi ana tazak eina khikhala kashoi maleilākla jang, sāmiser kaji vang, nathum saikorali ningshi. Hili namtailāk eina souvenir committee li ningshimiya. Laga youth pashina hall wui arrangement sākhami, decoration sākhami yang. Hi arui TBCI wui kilabingnala hāngda khaleina, ishiwui hall hi hiyākha matheida matheisāmana da jang, aja hi ishina mathālāk eina ungshung vāshungda tharzai eina sālaga shichinda khalei hi, ishi youth pashili ina credit mida lei yang. Laga women pashi ishiwui Imphal kala executive women bing hili, thāda shimwui ngalangzar tarākha leisālala athumna chi chihoilaga ishiwui Jubilee hiva success sāngasak phalungra da tuntun shangshangda zatda khalei, laga athang hāngngaira, Yorlali laga thāda sāmisikhala, khina phāmeikhala chi athumna machukshoklaga sākhamina, athumli ningshimida lei. Yorlabing, rāzangkahai Yorlabing saikorali ningshiya. ETNBA wui kazip hili, nathumna machu paikhangasakna da khuiya jang, i jang. Nathumna hiyākha lungsangda rālaga, thāda ishiwui ETNBA hi thāda, ashiwui khalawa athishurda, Imphal hili ETNBA wui Yorlabing hi 300 khalāngda leida leira. Ishina kashanli 300 shokha leida lei. Hiwui hili aja rākazang hi register sākahai hi 109. shākha makhui leidalei. Nathumna hithāda lungsānglāk eina rāzangkhami hi ringphāya. Ishi ETNBA Imphal base wui ningrin akha ungshungna da ina shānkhuiya chang, nathumli ningshiya. Nathumna hithāda avaramli leishida, thāda, kathāng to, mathān thuthup rākazang mang maningla, nathumna pāngla mamashaila kha, ithumna shānkhuiya. Arui iwui latest khalei yangakha 1,99,500 hi yorlabingna ungsangkhami, ishi shānkhuidalei. Yorlabingli ina hāngchiphunngaiya. Nathumwui shimkhurbingna ishiwui kazip hili longpongda rāzangkhavai atam khaishokmilaga nathumli chihokharā hi, nathumna hanunglaga nathum shimkhurbing chili ETNBA Imphal base wui ningkashi, leikashi salam chi unghāngmilāklu da hāngngaiya. Khanao sāda ishiwui program hili ngarānngai sākahai hili mavākashung mavākapaila tarākha zangsāra, pheomilu. Atam surotlāk eina sākakhui sāhaoda ithumnala machuklaga meeting sālui sālui jilaga sākha sāshokhaina, chili kalikha mavākashung mavākapaila sākhala pheomilu. O, langmeida ina kahāng hili mention masāthu kaji miss out sākahai, mavākapai or maphaningkakhui leisākha, chila pheomilu da hāngngaiya, ningshilāk haira. Athang ishi yorlabingli yaokahai ham chi kachikathāna masamkaphang leiakha, hiwui ishiwui moderator, secretary bing pamda khaleiwui apam hili kha report sāmilu chi hāngngaiya. Kala ishina present executive kala former executive sākasābingwui vang memento da khami chi masamkaphang leiakha chila kha report sāmilu kaji hi chishatngaiya. Aja 29th anniversary celebration ETNBA Imphal base wui program hi ringphālāk eina chingri eina kupsang khangasakwui vang ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli ningshi masot khayāla mida leiya. Ara ithumna masot laa akha sāngarumra, Khokharum laa number 562 hi masot laa sāngarumlaga khangachangwui seihā hi ithumwui khayāshi kapaiya Khuiru Yurchui K Keishing, Pastor TBC Kairang, former chaplain ETNBA Imphal base na sāmilaga kakhanea ranye hiwui kupkasang seihā hithāda sāra kala chiwui thili hiwui eina shoklaga philan khangkatāwui program la leiluishitra. Chieina ara ithum yarui saikorana nganingkālaga Khokharum laa 562 hi sāngarumsa. seihā sāsei. Kharinga reikhamataiya ithumli mangacheilākla leikashi ithumwui Avā Varivara, Varivara, ETNB Imphal Base wui zingkum 29 kakashung aja hithāda ithumli nitrei khamayon samphang khangasak vang Varivara nali ningkashi masotmida leiko. ETNB Varivara nana ngasomi, kala ngasomira. Varivara, ithum hi rāshungda Varivara nana ngachonmihairako. Ithum hi theida Varivara nali chihānda mirin mangā khuiga. ETNBA Imphal Base nawui vang ngasāmilu, sāvaimilu, nana shichinmilu, nawui ming tekmateiphai ngasā ngasakmilu. Ningshirako Varivara, nana ithumli mathālāk eina thānmiya, ngasomiya, ringkaphā program ngasā ngasaka, ningshinaiya. Aruila ithum kayāngshokta philan khangkatāwui program leifuiya. Ningshihaira Varivara, nawui leikashi, nawui lukhamashan, nawui ngayur khami chi ithum avavali leimilu. Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Hello. Ningshilāk haira. Ithumwui kharei session kala kakhane session ringphālāk eina kupsang haira. Khanaowa sāda angathor ithumna khayuiya philan khangkā kahai hi ngazinli phazat makhuichaoranglaga ithum philan hi khangtālui khavai sāsei. Chieina ithumwui leikashiya aja 29th anniversary celebration li rāzang kahai leikashiya members bing kala ETNB wui chimnao saikorana hunna khamanglala hivak mai khangarei milu, ningshinara. Ithum atam mazangla khangkā kahai philan hi khangtā khavai ithum sāsei. Ithumwui philan hi, philan khangtāmi, Koira Thamson Doidang, First Vice Chairman, ETNB Imphal Base. Koira Thamson Doidangna ithumwui khangkā kahai philan hi ana khangtāmira. Ningshihaira. kajina. Ara ithumwui singkaki kaji program saikora tacham taram eina kupsang haoda philāng hi khangta khavai sāusa. Chieina ithumwui philāng khangtāmi hi Koira Thamson Tuidang, First Vice Chairman, ETNB Imphal Base ana khangtāmira. Hi makhangtā chaoranglaga ishiwui Imphal Base wui shong eina ali pānglan sāngaida leiya. Chieina pānglan atam chi khuimiranu. Ningshilāk haira, ara ningkashi tui akha khani ishiwui Koira Thamson Tuidangwui eina nganā ngarumlaga philāng hi ana khangtāmiranu. Macha. ETNB Imphal Branch na khangazanna ilila phaningmida hokhami vang ningshina kho. Aja 29 anniversary samkaphang hi khamataiya akhalāk kho. ETNB hi mahomiranu, ringphāmiranu, mangā vāmiranu. Kala ina tarākhala mamatuike, ishi achang Ojā Khayāshi Paiya, Chairman, Ojā Ngaraipham Champhuruna thālāk eina ngathor matuimikahaina. Ina ara philāng khangkā hi eina vāhaora. 573 chi verse 1 sāmilu. Varewui mingli kala anaomayara Jishu Khristawui mingli, Manglā Katharawui mingli, philan khangta mikahai hiwui vang nathum saikorali ningshimida lei, kathānabing saikorali somiranu. Ara ina ningshiwui pāngnan sāda ishiwui chairman Ojā Ngaraiphumli. Ha? Ojā Joseph Keshingli mingaida lei. Ningshilāk haira. Ithum kupkasang kala phākazāwui seihā hi Kuira Watson Pungshok chaplain na seihā sāmiranu. Cho, seihā sāsei. Masotla, khayāla, mingayilāk kahaiya, huikhangayiya, ithum saikorali, kasā Akhava Varivara Proho ishāmei, nali kachangkhat ningshiya kaji hi, ithumwui khamor mang eina masot khami kala vaokashok maningla, kachangkhat ithumwui wuklung eina Varivara nali ningkashi miluishitda lei. Proho aja kaho zimiksho, ithumwui langchin kahai, ithumwui program semkahai, ithumwui kashok kazang katung kakā saikorali hapkakhano maleingasaklākla, Prohona khamathā zingyatla khuirāmida, kala ithumwui semkahai program hilila katek kakai maleingasakla, Proho nana saikorali sharuk khuikhangarum atam samphang ngasakta, ithum program chingri eina kupsang haira, Proho chiwui vang kachungkha ningshi. Proho nawui mingli ithum thāda kaziprumlaga, ning khayāngkha kasā chiwui lungli, ithum hithāda ngarumsak leilaga, Proho nawui mingli masotmilaga nawui ming tekmateiranu kaji hi ithum saikorawui seihā kasāna. Ara ithumwui program hi kupsang haoda, ishāvā Varivara, ngazanlala, ithumwui Imphal Fellowship Base hina ngarān kahaiya arui ngazinwui khongkhai, ithum saikorana khuingarumka Proho. Hi khuikhangarum eina khipākhali khanang haowa, kazā haowa kajila maleiaranu. Proho makhuiranglaga nawui Manglā Katharawui pāng china tharmathengmi haoda, zākakhui mangkakhui kachivawui vang sokhami kashak kazā ngasaka, phasāwui vangla manglāwui vangla sokhami khangasā ngasakmilu da, saikora hi makhuiranglaga nana tharmathengmi khavai, ithumli ngatangkhami akhamang kaja Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ningshire saikorali. Table kathum mati leida leira. Chili ithum adjust sāmamān.